Baengh orn yietc zungv mienh muoz oc. Ih hnoi lengc jeiv nyei zorqv jienv ziangh hoc daaih gapv naaiv da'nyeic norm video fungx faaux bun mienh muoz mbuo lomh nzoih caux jienv mangc oc. Ih zanc norm video naaiv se dongh Janx nyei zih hlaax saeng-9 2025 wuov hnoi, mbuo Mienh nyei se 12 hlaax saeng-10 wuov hnoi ziux daaih oc. Naaiv duqv yie mbuo 18 dauh mienh muoz doic naaiv Meiv Guoqv deic-bung gapv jienv nzuonx wuov ngaanc Taiv deic deic-bung koi miuc wuov. Ih zanc norm miuc naaiv se yiem Taiv deic deic-bung, yiem บ้านแม่บ้อง oc. Mienh muoz doic mbuo eix duqv zuqc mangc aqv, lomh nzoih bieqc daaih caux jienv mangc oc. Nyungc se haaix nor laengz zingh yietc zungv mienh muoz oc. O, mienh muoz, ih ndorm taux naaiv ndau wuov, yie ong nyei ndau miuc ndau naaiv mienh muoz duqv jienv dauh lapv camv nyei naaiv, nor zorng jienv mienh nzuonx nyei oc. O, maaih zuqc biangh nzuonx naaiv, gorngv gunv orqc. O, mienh muoz cuotv daaih dauh lapv, lorz hnyouv duqv buangh yietc zungv. Mv jiex maaih mbong oc, mienh muoz naaiv. O, naaiv maaih cie naaiv, cie faaux duqv taux naaiv. Hello doggy. Hi. Hello, hello, hello. Haiz zanc naaiv muoc mbuo yie haiz yiem deix naaiv Mai Mbong. Ok, Mai Mbong mienh muoz oc. Nyungc naaiv Mai Mbong mienh hnangv. Mv maaih Janx orqc. Ih zanc naaiv mbuo daaih yietc zungv Mai Mbong mienh saah? Jaux. Aa die maeqv nyanc aqv yie. Zuqc ngaatc naaiv lorqc cuotv nzaaux. Naaiv daaih yietc zungv Mai Mbong mienh muoz hnangv orqc, mv maaih yiem deix norm dorngx daaih orqc. Ok, ok. Mai Mbong mienh muoz. Ok. Yiem Mai Mbong cuotv mingh, yiem gau mv muonz norm suiv tiux youz orqc. Sieqv dorn, mv dungx gorngv lai-jaaix maengc wuov, sieqv dorn naaic. Mv duqv yiem dingc niaa, mv duqv caux domh mienh yiem niaa. Gengh duqv buatc loh. Nzunc naaic gengh duqv buatc naaiv loh. Yietc gau mv duqv buatc oc. Duqv buatc muangx gouv hnangv. Muangx gouv hnangv. Gengh se muangx muonc muonc loh. Muonc muonc hnoi hnoi muangx oc. Muangx ga'mbaeqv deix nqaaix nzengc se. Qaqv jienv nqaaix, qaqv jienv. Hnangv naaiv qiemx haaix douz niaa. Mv gamh nziex. Mbuo duqv muangx daaih qiemx yaac mbuo daaih orqc. Mv gamh nziex. Longx hnyouv, longx hnyouv. Laengz zingh mbuo taux oc. Muonc muonc hnoi hnoi muangx oc. Hnangv naaiv dorc mbuo taux naaiv lauh deix fai? Taux lauh deix aqv. Zouv gau zungv zaux nyuiz nyei saah? Lauh deix aqv. O, zaux hnyouv buoz mun. Buoz mun. Ndorpc. Mba'dauh piatv. O, hnangv naaiv zuqc faix fim duqv mbuo ga'naaiv hniev. Lauh, duqv biaa hnyangx ba'laqc. Gaengh buangh nzuonx. Daaih nzuonx oc. Laengz zingh, laengz zingh. Mangc gaax, buov hung nyei dorngx naaic haaix. Jangx buatc sou jienv ndau naaiv jaax mi'aqv. Cuotv mi'aqv ba'laqc. Speaker daaih yaac lorqc. Fan club oc. Nyei fan club. Gux nyei mbuox heuc hnyouv gux. Yienc Guangv. Yiem naaiv orqc, yiem naaiv Mai Mbong. Hello, gux aac, yiem longx saah? Ih hnoi mv haih gorngv gouv bun gux muangx loh. O, laengz zingh, laengz zingh mbuo gux. Yietv jiex dangh oc. Daaih. Naaiv gux ninh fan club oc, kungx muangx gouv hnangv nor ninh gorngv. Gorngv gouv, ninh muangx gouv, muangx gouv nyei gux. Yie gorngv gouv, ninh muangx gouv, ninh muangx nyei gouv nyei. Baby girl, baby boy oc, ga'dauh mingh. Gorngv gunv nzueic hov, daaih guaax dorn daaih fun. Laengz zingh, laengz zingh, laengz zingh. Wuov, jiex zuqc gorngv yiem maengx nzueic gorngv nor. Mbuo yietc ong, yietc ong laengz zingh, laengz zingh. O, yie zuqc gorngv mingh aqc mv nor horpc nzueic gorngv wuov. Naaiv mbuo nyei symbol aqv. Gorngv taux aengx zuqc mingh capture dauh haaix zungv ndiangx. Naaiv maaih tie nanv jienv. Nzueic haaix zungv gorngv gunv aqv. O, nzueic aqv, mv baac nzueic hoc. Gorngv gunv nzueic hoc, mienh muoz. Maiv nyungc yangh. O, naaiv nzueic lorqc. Mangc hiuv aqv, mangc hiuv aqv. O, mangc โทรศัพท์ yie buatc maaih ziex deix dauh, dauh oc. Gaengh buatc jiex dauh nzueic hnangv saah? Nzueic hnangv. Lorz hnyouv duqv buangh laengz zingh daaih oc. Laengz zingh, laengz zingh. O, sienx hungh dorh mbuo daaih buangh maah. Yie daaih yie naaiv maaih mbong. Aa, gorx haic niaa, jangx caux dauh gorx daaih zeiz. Yie gaengh zuqc hopv lorqc. Yie naaiv yie aav fangx bun ninh mbuo maah. Bun ninh mbuo, yie aav fangx, yie hopv mi'aqv. Yie hopv mi'aqv. Haaix dauh? O, za'naaic. O, weic. Laengz zingh, laengz zingh. Laengz zingh naaiv siou. Mangc gaax. Hello, hello. Guaax sieqv. O, doqc sou dorh naaic. O, heuc buov hung nor waac. Ok, nyei ih hnoi yie naaiv. Guaax sieqv wuov, doqc ziangx sou wuov. Ok, ih hnoi yiem jienv naaiv buov hung hitv deix. Hitv deix buov hung. Longx haaix laanh duqv buangh. Naaiv yiem naaiv maaih mbong saah? Ok. Longx longx. So hot. Ok, ok. Yie bouh nor. Ok naaiv. Gux ninh gorngv ninh hnoi-hnoi ntiex muangx gouv nor, mienh muoz aac. Yie gorngv gux muangx gauh kouv nzengc, zeiz ninh gorngv kouv. Laengz zingh oc, laengz zingh ih hnoi. Gauh yie ong aqv. Ok, ขอบคุณนะ ขอบคุณ Mbuo baby ndongc jienv muoc cute nyei oc. Gauh fun. Haaix dauh joux? Gorngv nyei mbuox heuc nyei, gorngv nyei mbuox heuc. Fuqv Seng, la'dangc mienh. Leiz mienh. Naaiv แฟนคลับ ntiex muangx gouv nyei wuov mienh muoz. Bienh hnyouv, bienh faaux bienh njiec nyungc fai? Bienh njiec. Ninh bienh njiec ninh maaih norm bienh nyei oc. Bienh faaux ninh maiv norm. Mbuo nyei mbuox heuc hnyouv? Zanc hnyouv? Guangv. Mienh muoz naaiv muangx gouv nyei mienh muoz oc. Hnangv naaiv muangx gouv nor ninh gorngv. Juqv nzunc. Juqv nzunc. Naaiv gorngv taux naaiv Tin-Hungh nyei jauv oc. Maaih yiemc mienh mbuo yaac maiv hiuv, mbuo heuc Bienh Hungh. Ninh cuotv seix nyei ziangh hoc nor, ninh wuov ih zanc naaiv ninh oix tiuv mbuox goiv yienc aqv. Ninh heuc Tin-Hungh, heuc Tin nyei Hungh yaac duqv, heuc Tien nyei Hungh yaac duqv. Aeqv, naaiv ninh yangh youh lungh ndiev daaih lauh haic loh, youh daaih duqv naaiv ziex ninh ziex baeqv fuix aqv. Mbuo loz-hnoi naaic faam-ninh wuov zaangc yunh jiepc zaangv aeqv, faam-ninh betv baeqv fuix orqc. Ih zanc naaiv mbuo haac yunh jiepc zaangv, zong yunh jiepc zaangv aeqv, 300 fuix. Naaiv taux mbuo haac yunh jiepc zaangv naaiv ninh taux wuov mbuo muoc gitv ninh gen aqv. Taux muoc gitv ninh gen nor, mbuo yaac loz-hnoi naaic zaangc yunh jiepc zaangv mbuo maaih miuc nyei. Ih zanc naaiv taux naaiv mbuo haac yunh jiepc zaangv mbuo yaac maiv maaih miuc. Liuz mv baac taux norm muoc gitv ninh gen nor haac yunh jiepc zaangv naaiv ndau wuov, waac Tin-Hungh naaic ninh youh lungh ndiev daaih duqv mbu'ziex hnyangx yaac mv hiuv. Aeqv, mbuo mienh maanc gorngv mbuo mienh maanc maiv daaih sienx orqc. Gorngv njiec daaih youh mbuo mienh maanc yaac mv sienx, mbuo mv maaih miuc. Loz-hnoi naaic ninh yaac mv maaih gorngv waac naaiv, mv maaih zunh doz naaiv. Ninh mv maaih gorngv waac mienh, ninh ndau wuov maaih atv ga'saeqv bun mienh muangx hnangv. Liuz naaiv ninh njiec nyieqc guoqv deic-bung, mv dauh mienh naaiv heuc Fuqv Nyaanh orqc. Heuc Fuqv Nyaanh liuz nor, ninh njiec daaih tov tengx zunh deix waac orqc. Liuz za'gengh hnoi naaiv daaih Fuqv Nyaanh aeqv, butv gorx baengc bueix jienv mbai mi'aqv, yiem mbuo nyei Sacramento aqv. Liuz nor hnoi nor, ninh zunh naaiv mienh gorngv, Hiv, naaiv ga'naaiv butv baengc naaic, ninh butv gorx baengc naaic, ninh butv ndin mi'aqv, maiv dauh sienx. Liuz za'gengh hnoi nor aengx bun dauh naaiv Meix Hinc naaiv daaih yiem naaic nyieqc guoqv deic-bung njiec daaih, aengx zunh mv zunh waac. Zunh naaic ninh gorngv duqv maaih yietv maaih nyeic hnangv, gorngv daaih kuh muangx haic aqv, mienh yaac maiv sienx. Liuz nor aengx taux mv dauh naaiv wuov Nyaanh Sai-Diex naaiv orqc. Liuz za'gengh hnoi nor ninh ndau wuov aengx heuc tov zunh aqv. Ninh zunh cuotv, maaih yiemc yaac hemx doqc, maaih yiemc yaac mv sienx. Ih zanc naaiv daaih naaiv maaih deix naaic mv sienx, la'guaih daaih hnangv. Yie tov zuiz mbuo mienh camv oc. Mv baac guaax sin mienh gorngv maah orqc. Aeqv, dongh wuov maaih deix mv sienx, maaih deix sienx. Liuz naaiv dongh wuov heuc ninh zoux mv dauh Tin-Hungh, Tin nyei Hungh yaac zeiz aqv. Yaac Tin-Hungh naaic, dongh wuov Tin-Hungh yaac zeiz, Tin nyei Hungh yaac zeiz. Aeqv, mv baac mv zeiz dongh wuov Yesu nyei Tin-Hungh oc. Mbuo nyei Iu-Mienh nyei Tin-Hungh hnangv nor. Liuz nor naaiv ninh duqv mv dauh naaiv Sai-Diex naaiv, ninh daaih zunh lungh ndiev. Liuz maaih mv deix gorx naaiv ninh mbuo, naaiv ninh haih cuotv nyungc naaiv zunh daaih cingx daaih maaih mienh gunv zoux gunv camv, gunv zoux gunv camv jienv daaih aqv. Nzunc hnoi nor, ih zanc naaiv yaac maaih miuc mv gaengh camv. Daaih mbuo Iu-Mienh nyei miuc yaac mv gaengh maaih mbu'ziex norm orqc, maaih deix yaac mv bieqc hnyouv. Liuz nor naaiv ninh mv baac daaih laengz zingh haic oc. Naaiv ih hnoi naaiv mbuo yietc zungv daaih taux naaiv. Kuv jangx ninh mbuo maiv sienx hnyouv liuz, ih zanc naaiv yietc zungv daaih naaiv ninh mbuo sienx hnyouv aqv. Gorngv waac naaiv ninh waac yaac mbuo gorngv nangc nzengc orqc. Aeqv, ndau wuov yietc zungv daaih yietc zungv duqv fuqv duqv loqc, yietc zungv sienx hnyouv, yietc zungv ndau wuov nyei Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo hnangv nor. Liuz naaiv mbuo daaih yaac, ih zanc naaiv mbuo daaih naaiv mbuo buov hung naaiv mv zeiz gorngv, o, ih hnoi naaiv maaih mienh daaih maaih yinh maaih wuic mbuo gapv zunv hnangv, mv zeiz. Ninh mbuo tov njiec. Yie naaiv mingh wuov hingv mbuo zoux duqv miuc daaih, mbuo zuqc domh nzoih domh hnyouv, sai yietv ziepc hmz mbuo zuqc daaih naaiv buov hung. Wuov mbuo mienh camv naaiv, yietc dauh dorh norm biouv. Hello, sieqv aac. Hnoi daaih mbuo mingh wuov zeiz, zeiz oc. Haiz mv buatc maa die ni, maa caux die ni. Wuov jiex zuqc jienv leiz-leiz an jienv wuov jiex gorngv bun wuov saah. Sieqv meih die douz jiex dauh wuov. Zuqc jienv leiz-leiz wuov saah. Ok, nyei jiex takv zuqc weic laaic duqv mv zuqc nor yie ganh takv dorngc. Haiz nyei ninh maa, ninh maa dauh, ninh maa daaih. O, ok. Yie gorngv yie mv buatc maa daaih yie nziex jiex takv dorngc, takv dorngc ninh gorngv zeiz dongh naaiv ninh die. Haiz sieqv hlo haiz. Sieqv hlo daaih naaiv. O, sieqv hlo. O, naaic yie ong nyei gorx-fun oc. Hello, hello. วัสดี สวัสดีครับ Guaav fun nzengc mv loh, mbuo naaic benx guaav fun nzengc mv loh. Benx mbuo fu'jueiv wuov baan nyei. Fu'jueiv baan nzengc aqv. Ninh caux yie douz baan aqv. Mienh muoz naaiv ninh mbuo zouv lai dorngx dongh naaiv mienh muoz. Ninh mbuo, maaih ziex dauh oc. Yiem haaix japc japc nyei zouv lai mienh muoz. Baby. Naaiv ninh mbuo nyei douz-liuh dongh naaiv. Naaiv hnangv deix dorh jienv hnyouv. Ok laac, mbuo dorngx hemx baac mbuo mienh hnyouv jangv nyei. Gen la'biouv oc. Biouv la'biouv hlo haic niaa. La'baac biouv. La'baac biouv. Gen la'baac biouv. Dauh mienh nzorng nyei, mbuo baamh mienh naaiv gengh duqv bieqc hnyouv haic. Hei, gorx aac, mbuo daaih go duqv nyaiv oc, maaih nyanc oc. Mangc gaax hnyouv maaih mbuo yie oc. Kuv yie lorqc, kuv yie lorqc, daaih nyanc. Nauz mbuo daaih go, nauz kuv nyanc ndaamv maah. Yie naaiv, wuov zanc yie gengh yie naaiv, yie daaih dorngx. ขนมเส้นเหรอ ขนมเส้น ขนมเส้น แกงเขียวหวาน ndaangc haaix, baby yiem loh. Naaiv, maaih camv nzopv nyei oc. Camv nzopv nyei, yietc norm dorngx yiem deix, norm dorngx yiem deix. Mv dungx nyaiv oc, mbuo daaih go gorx. Yie naaiv daaih go naaic, zeiz yie naaiv niaa. Yie daaih dorngx. Naaiv maaih mbong mienh muoz naaiv, ninh mbuo zouv lai haic kuv houx, beuv njuov daaih yaac kuv, kaux bun yaac kuv. Zien mborqv nzox naaic, ninh mbuo yiem mbu'ndongx. Yie naaic nqa'haav. Ok. Hello, hello. Hello, hello, hello. Mienh muoz camv nyei oc, yietc ndiev jaax-kuv daaih. Hello, hello. buov nzunc aqv. Biei nzunc, biei nzunc aqv. Ok, biei nyei oc, ok. Biei nzunc aqv lorqc. Ok, dingh gorngv nzuonx laengz zingh. Mangc jiex baeng Tin-Hungh geh faaux oc mienh muoz aac. Ok, mbuo njiec ga'ndiev. Mborqv jienv mingh oc. Mbuo zoux naaiv sai cuotv ga'nyiec dangh hnangv, gunv mborqv jienv mingh bienv jienv mingh. Mborqv jienv mingh. cingx wuov lorz mv buatc. Zunv deix bieqc liuz mbuo taux deix lorqc. Yie ov aac, yie ov dorh jienv faaux naaiv zuov jienv ndaangc duqv lorqc, faaux naaiv zuov jienv ndau. Heuc ninh lieng jienv taux ndau zuov jienv ndau duqv lorqc. Zunv deix bieqc liuz dangh. Kaav jienv taux. Naaiv ov zoux mingh dorh ninh mbuo daaih aqv. Naaiv ov mingh dorh ninh mbuo daaih. Zeiz maah. Naaiv ov mbuo i hmuangv dorh ninh mbuo daaih. Caaix jienv naaiv duqv lorqc, caaix duqv lorqc mv nzunc. Mv nzunc, mv nzunc nzaaux buoz duqv lorqc, mv nzunc, mv nzunc nzaaux buoz duqv. Dangh oc. Naaiv ov yiem ndaangc. Duqv dangh, mingh ndaangc, mbuo mingh ndaangc, duqv gaengh naaiv ov, caux jienv i dauh yietc jauv. Ok, daaih duqv lorqc. Nzaaux deix buoz, gaengh nzaaux buoz deix. Taux ndau, taux ndau zipv jienv hung oc. Naaiv ndoqv dangh nqorngv ndoqv buo nzunc. Ndoqv buo nzunc nqorngv oc, zorqv jienv hung. Ok, mv gaengh zuqc diemv lorqc, nanv jienv ndaangc dangh daaih. Taux nzunc naaiv ov, zuov jienv ndaangc. Ninh ndortv wuov miangh, dorc ndortv duqv gaengh caav diuh. Ndortv diuh mi'aqv. Ndortv naaic mv longc aqv, baac jaa diuh dorc ziouc bun diuh. Duqv gaengh oc, duqv gaengh, duqv gaengh. Mv deix dingh naaiv ndaangc, zuov deix mingh liuz dangh oc, daaih mbuo zienc haic, taux สารวัตร caaiv zuqc zaux. สารวัตร dieh longx caaiv zuqc zaux. Ih hnoi duqv hopv ziex nyungc, maaih camv nyungc yaauc nyei oc. Laengz zingh mienh muoz nduov wuov hnyouv ndaauv oc, zoux hnyouv ndaauv. Laengz zingh, laengz zingh. Laengz zingh Taiv deic kuv mienh muoz. Laengz zingh mbuo mienh muoz naaiv ga'yaauc oc. Laengz zingh mbuo mv fingx mienh naaiv ga'yaauc. Caux jienv laengz zingh Tin-Hungh. O, laengz zingh oc. O, lauh haic, da'lauh deix ni. Duqv camv hnyangx nor maah. Laaix nor wuonh baengc nqaeqv jienv liuz daaih mv haih nzuonx ni. Ih hnoi nzuonx loh, nzuonx daaih buatc kuv cien, kuv mienh, kuv muoz. Zoux hnyouv ndaauv nyei naaiv. Daaih deix nziaauc. Buatc nduov mienh muoz gengh dongh hnyouv gorx. Gaax ninh mbuo dongh hnyouv gorx camv gorx wuov. Yaac hnyouv ndaauv. Haaix dauh gaengh nzaaux buoz daaih nzaaux dangh buoz oc. Nzaaux buoz. Ih hnoi maaih ziex nyungc fuqv-ndoqv yiem Tin-Hungh bun. Mienh muoz camv nyei oc, ninh mbuo daaih camv. Diex hnoi yie fungx bieqc YouTube mingh. Gorngv fungx mbuo dorc nor ninh ndaauv haic fungx mingh. Ndaauv fungx bieqc YouTube, fungx bieqc YouTube duqv buatc nzengc aqv. Mangc ndaauv nyei. Camv nyei mienh muoz. Taux ndiev mingh. Nzunc mbuonx torngv deix mbuo yaac duqv faaux guaix loh. Mv zungh nduov wuov jiu gorngv gunv yaac nzueic gorngv. Zeiz gorngv wuov, ih hnoi maaih huv maaih longx, maaih yiem hoz hnoi maaih yiem, maaih daam zornc jiem duqv zornc nyaah ziouc haic zeiz saeng-eix mbuo nzauc baeqv bung njungx bung njaaux wangc njungx jaa yaac longx wuov, zuonx daaih ih hnoi jiu baav mienh jiu baav naamh nyouz. Mv zuqc huaang, mv zuqc huaang, 慢慢, 慢慢. Cingx wuov lorz mv buatc. Sieqv cute ga'naaiv. Mbuo caux se a'hneiv nyei ziux jienv mbuo nzuonx mingh gapv daaih gorngv, ov, mbuo ih hnoi duqv daaih buangh haaix dauh haaix dauh naaiv. Dorh nzuonx mingh sie liouh jienv mienh muoz doic haaix dauh buatc. Naaiv deix nzuonx mingh nor mbuo duqv gapv jienv nor mbuo buatc, ov, naaiv haaix dauh dauh buatc mingh niaa, mv jangx buatc niaa. Hoz hnoi zorc jiem duqv zorc nyaanh yaac ziouc saeng-eix baeqv bung haengh taux dauh yienh kuv feix gueix baeqv bung baengh orn oc. Ih hnoi siouv gorqv naaiv meih mbong aac. O, nzunc nzunc gengh buatc la'duqv benx souv jienv hnangv jiex corc cingv corc cingv gaax. Yiem jiex meih mbong nyei fai? Yiem jiex, yiem ndau deix mbiorngz norm dorngx hnangv mbuo lorz ndau. Yiem maengx, wuov dorc ziex diuh. Yiem maengx, yiem maengx wuov, maengx mbiorngz, ih zanc, ih zanc dorc camv gaax yie haiz maah. Ih zanc yiem meih mbong. Wuov zanc yiem ga'naaiv yie faix nyei naaic duqv 4 hnyangx hnangv. Yie ong ken yie taux hieh ziouc kuv gorngv faix haic longc oc. Yie gox za'naaic faanv biaux ziex korv laanh mienh doh naanc naanc nyei gengh se. Ninh zanc nzuonx daaih niaa, yie hnoi yie mingh caux gux yiem longc nyei saah? Caux gux yiem aqv. Gux cuotv daaih biauv-jaax. Huv, nziaaux duqv buonc diex nyungc saah? Cai gorngv maaih gorngv zoux mbiec zungv gorngv nzengc siou hingv oc. Cau nzuonx laanh daaih, yie nzuonx duqv, ih hnoi yie fungx faaux YouTube daaih duqv buatc. Nor, haaix nyungc nor? A'angx daaih lauh deix nor, a'angx sieqv. Naaic daaih nyei sieqv, auv fai sieqv? Sieqv maa. O, yaac nzueic hnangv maa niaa. Maa yaac zuqc buatc lunx nyei oc, sieqv nzueic zorngv maa. Deix ninh mingh haaix daaih hnoi? Cingx ziangh yie heuc ninh faaux naaiv nor, ninh gorngv ninh mv duqv kungx, ninh zuqc mingh haaix ndau. O, ok, ok, daaih hmuangx deix ninh maaih ziouc ninh daaih. O, nzunc yie hiuv duqv laqc. Meih nyei dad wuov zanc cingx แสดง video wuov zeiz. Zeiz, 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 zeiz. Lorz buatc mienh muoz camv. Mienh muoz camv. O, mv buatc aqv. Jangx siou naaiv. Tov zueiz dapv zuqc dorc mbuo mingh. Aa, yie caux muoz-doic bieqc daaih gorngv naaiv gauh ziux yie ganh aqv. Jorm gorx siou yaac siou. Yiem ziux nor maiv duqv buatc yie, yie zuqc ganh ziux ganh naaiv nor huin daaih. Mienh muoz bieqc gorngv, mienh muoz mangc gaax, yie daaih nziaaux huaav nor, yie hnyapv jienv yie oc. Hnyapv jienv nqa'haav. Mbuo buatc wuov fangx hnangv, buatc zinh mienh, nzunc jienv buatc mienh oc. Mbuo hnoi zuqc kuh buatc janx hnangv oc. Buatc janx aqv. Mienh dangh hnangv benx janx aqv. Naaiv se gorx diex hnoi mingh tengx yie mbuo ถ่าย dangh wuov laaix yie mbuo resort. Resort yie haiz. Za'gengh. Za'gengh. O, ok, da'maaih ziangh hoc naaiv mingh taux bung ndau yie daaih mingh lorz maah. Mingh lorz, mingh taux, mingh lorz wuov Ing Morngc oc. Ing Morngc. Hello, มานี่ ยิ้ม ยิ้มสิ ดูกล้อง Say hello. Gorngv hello nor. Hello wuov, hello wuov. Gorngv hello nor. บ๊ายบายก่อน บ๊ายบายก่อน บ๊ายบาย บ๊ายบายก่อนเร็วๆ บ๊ายบายเร็วๆ บ๊ายบาย wuov. บ๊ายบาย บายบายกล้องนี้ บายกล้องนี้เร็วๆ Ninh mangc naaiv, dorn naaiv mangc wuov. Ninh hiuv duqv mangc haaix. Ninh mbuo naaic ga'heix mangc haaix. Baby nzauh buoz wuov. พอแล้วลูก พอแล้ว Hello baby. Baby aa, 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 iu. ห้ามเล่นลูก พอแล้ว พอแล้ว ร้อนนะ Say hello. จ้าก่อน จ้าก่อน จ้า Ok. Yietc deix nyungc mienh muoz. Aa, buo duqv nyei. Hnangv nor yaac duqv nyei lorqc. Hnangv nor yaac duqv nyei. Aengx baav zuov yietc bung duqv. Zien naaiv baav zuov yietc bung aengx ga'yaauc dien. Baav zuov yietc bung ga'yaauc dien. Lauh longc witv benx doh longc hnyangx baac zei kauv sou kauv zaangc jouh zoih bun tong jouh zoih bun mengh wuov. Wuov hnoi dongh sou bun jouh zei kauv jien duqv jien kauv zeiv duqv zeiv jouh mengh zei kuaaiv jauv zei bun wuov fun baav wuov bun daaih tim nzoih mbuo longc gueix qangx zaangv tim kuv tim laangh tim liuc. Nzuonx daaih zuqc dien wuov nzuonx daaih zei gorngv gorngv wuov fun baav zeix laangh dorngh faanv laangh meiv zeix laangh zorngh faanv. Maaih yiemv maaih hlaang, Cie mangc bung. Ziouc yuonh nduoh ndongh fuqv gueix jangc zaangv borqv nzoih wuov nzuonx daaih bun ninh fuqv gueix nduoh ndongh mv bun maaih wuonh benx baengc mingh ziepc bung biaa louc cing gitv nzuonx baengh orn wuov mingh nzuonx daaih dauh buv fuqv buv youz. Ih hnoi nzuonx daaih bun buv bun loc bun nzoih, zei maaih buv maaih loc nzuonx daaih daaih yietv jiex daaih yietv jiex daaih nyeic bun zeiz daaih jiex daaih faam bun jiex daaih faam, jiex daaih faam buv jiex daaih faam heuc jiex daaih faam buv jiex daaih faam heuc jiex daaih faam zinh benx doz nzuonx daaih jiex hungh ih hnoi Kauv sou kauv zaangc bun benx haaix zei benx jien benx go haaix zei hoz hnoi zorc jiem duqv zorc nyaanh zuqc saeng-eix maaiz maaic bun hungh youh zoih bun dong youh zoih bun mengh oc. Nduoh ndongh fuqv gueix jien hungh nzuonx daaih, zei gorngv wuov borqv nzoih jangc zaangv gong-daqv siouc nyuonh gong-tin taux loz nzuonx daaih gong-daqv maaih longx ih hnoi zaeng buv zaeng loc. Nzuonx loz nyienh borqv nzuonx nunc nyienh jangc zaangv taux zei nduoh ndongh fuqv gueix jangc zaangv oc, ziouc nyuonh gong-tin taux loz juov ndongh maanc doic oc. Nzuonx daaih tim bing tim sopv tim bing tim doz nzuonx daaih. Nzunc hetv maiv lorqc, nzunc hetv aqv. Yie Tin-Hungh nyei fuqv loc hetv lorqc. Tim bing tim sopv tim bing benx doz, hoz hnoi benx bin benx doz. Nzuonx daaih Tin-Hungh ih hnoi jiu baav bun baav naamh nyouz zorc jiem zorc nyaanh bun sopv. Nzuonx daaih domh nzoih maaih fuqv maaih loc bun mbuo. Hoz hnoi maaih bing maaih sopv maaih bing maaih doz, nzuonx daaih jiu baav oc. Haaix dauh jiez sin mbuox yie oc, yie hopv faaux. Ok, ok, ok. Jiex daaih faam Tin-Hungh tim bung tim laangh, zei tim liuc tim nzoih, tim nzoih, zei gorngv jangc zaangv borqv nzoih siouc nyuonh dongh-tin taux loz. Juov ndongh maanc doic jangc zaangv tim jaax zei tim zinh tim nyaanh tim fuqv tim loc oc. Nzuonx daaih ih hnoi ndaangc mbuo bun baav naamh nyouz zaeng fuqv zaeng loc, maaih fuqv maaih loc, maaih yiemv maaih hlaang. Hoz hnoi jangc zaangv borqv nzoih nduoh ndongh fuqv gueix jangc zaangv oc. Nzuonx daaih benx bin benx doz oc, zaangv oc. Ok. Zuqc ken saah? Zuqc ken saah? Naaiv zuqc ken dorc fai mv zuqc? Mv zuqc ken, ken dauh. Gueix jangc zaangv nzuonx daaih tim nzoih haaix zei gorngv juov ndongh maanc doic jangc zaangv tim bing tim doz tim bing tim sopv oc. Nzuonx daaih siouc nyuonh oc. Nzuonx daaih bun baav naamh nyouz ih hnoi oc. Nzuonx daaih bun baav haaix zei bun fuqv bun loc. Nzuonx daaih jangc zaangv borqv maaih nduoh ndongh gueix jangc zaangv nzuonx daaih tim zinh tim nyaanh tim bing tim sopv tim bing tim doz maaih bing maaih doz. Haih jiez sin aqv. Kungx jienv, ok. Ken dorc. Tin-Hungh tim fing, tim zopv, tim fing, tim doz, ih hnoi maaih fing maaih doz oc. Nzuonx daaih siouc nyuonh nduoh ndoh fuqv gueix jangc zaangv borqv nzoih. Ih hnoi zaeng fuqv zaeng loqc, bun fuqv bun loqc, maaih yiemv maaih taam, hoz hnoi benx fuqv gueix oc, juov ndongh maaih dorc oc, benx fing benx doz, tim fing tim sopv oc. Ok, daaih, daaih nongc ken. Daaih, ok nyei, dorc ok nyei. Duqv mi'aqv, duqv mi'aqv. Ken fai? Duqv nyei. Mbuo bun baav naamh njouh nzuonx daaih maaih yiemv maaih fuqv maaih loqc, nzuonx daaih bun fuqv bun loqc, Tin-Hungh bun zengx daaih yietv kuv fing mbuo daaih leih Hungh bun zengx daaih, daaih faam zingh benx oc. Ok, duqv mv loh. Haih jiex duqv sin nyei oc. Ok. Lunx nyei oc. Lunx nyei naaiv ga'jiex nor gorngv, gaengh nqoi loh. Faaux naaiv loh, faaux naaiv loh, nzaeng jiex oc, nzaeng jiex. I dauh, i dauh. Daaih lingh hungh ziuh njang hungh bun zengx daaih faam zingh benx oc. Loh. Nzaeng jienv buo dauh, buo dauh naaiv ziepc deix, mbuo nzaeng buo dauh deix lorqc. Borqv nzoih nduoh ndongh fuqv gueix japc zaangv, borqv nzoih zaangc yunh japc zaangv oc. Ih hnoi Tin-Hungh tim fing tim sopv, tim fing tim doz. Hoz hnoi benx fing benx doz japc zaangv nzuonx nzoih, nduoh ndongh fuqv gueix japc zaangv, siouc yunh dongh din taux loh, juov ndongh maaih doic japc zaangv oc, tim nzoih oc. Nzuonx daaih ih hnoi Tin-Hungh bun fing bun sopv, bun fing bun doz oc. Nzuonx daaih se gorngv wuov bun baav naamh njouh ih hnoi tov fing tov sopv, nzuonx daaih bun fing bun doz. Hoz hnoi benx fing benx doz, zornc jiem zornc nyaanh, fing sopv jiu baav bun baav naamh njouh oc. Hoz hnoi benx fing benx doz. Nzuonx daaih Tin-Hungh tim zengx daaih yietv kuv fing, tim zengx daaih hoz hnoi tim nzoih zaangc yunh japc zaangv, zong yunh japc zaangv, nduoh ndongh fuqv gueix japc zaangv. Ih hnoi Tin-Hungh tim fing tim doz, tim fing tim sopv, hoz hnoi benx fing benx doz. Ok, jiex sin nyei. Dorc hnangv mv zuqc ken saah? Zuqc ken da'gox aqv. Hnamv lauh daaih orqc, jaan njorngh mingh orqc. Ok. Hello baby. Nzuonx daaih daaih yietv Tin-Hungh bun zengx bun baav naamh njouh lunc hnyangx baac zei oc. Ih hnoi cong-mengh lienh liz guaih qauv zeiv-fun oc. Nzuonx daaih bun ndaac mbuo doqc sou kaux nzaangc benx jien benx doz oc. Hoz hnoi benx fin benx doz, nzuonx daaih tim zengx daaih yietv zei doqc sou kaux nzaangc cong-mengh lienh liz. Tim nzoih japc zaangv siouc yunh nduoh ndongh fuqv gueix zornc jiem zornc nyaanh fing sopv benx fin benx doz, zei fing sopv aqv. Nzuonx daaih fatv nzuonx, nzuonx daaih domh nzoih, haaix zei bun baav naamh njouh maaih yiemv maaih taam, hoz hnoi zinh zinh maiv maaih, daaih maaih fing maaih sopv maaih fing maaih doz. Ok, duqv loh. Henv haic niaa, dorc zuqc. Henv. Nzuonx daaih Tin-Hungh ih hnoi bun baav naamh njouh doqc sou kaux nzaangc nzuonx daaih tim nzoih haaix zei gorngv wuov cong-mengh lienh liz oc. Nzuonx daaih ih hnoi bun baav zei benx fin benx doz, nzuonx daaih zornc jiem zornc nyaanh fing sopv kaux sou kaux nzaangc benx jien benx zeiv oc. Hoz hnoi benx fin benx doz, nzuonx daaih borqv nzoih nduoh ndongh fuqv gueix japc zaangv siouc yunh dongh din taux loh. Tin-Hungh tim zengx daaih yietv fuqv zengx daaih nyeic, tim zengx daaih faam fuqv zengx daaih faam zingh benx oc. Hoz hnoi benx fin benx doz. Maaih yiemv maaih taam, hoz hnoi cin ninh maiv nqaatv, longc ninh maiv ngorc, tim fing tim sopv, tim doz tim nzoih japc zaangv, siouc yunh nduoh ndongh fuqv gueix japc zaangv, benx fin benx doz japc zaangv oc. Hoz hnoi zornc jiem zornc nyaanh baeqv bung haengh wangc taux dauh nyienh kuv gueix gueix baeqv bung baengh orn nor. Yie mbuo deix daaih saeng ken. Nzuonx daaih zei zoux jien zoux zeiv oc. Nzuonx daaih tim nzuonx haaix zei japc zaangv nduoh ndongh fuqv gueix japc zaangv, borqv nzoih siouc yunh dongh din taux loh oc. Hoz hnoi benx fin benx doz oc. Ok. Baav laangh mbenc domh nzoih se tim fing tim sopv, tim fing tim doz, ih hnoi tov fing tov sopv, sopv oc, tov hnoi zornc jiem zornc nyaanh tim sopv oc. Nzuonx daaih domh nzoih se daaih maaih duqv maaih wuov, ih hnoi nzuonx daaih janx zaangv borqv nzoih mbuo, weic janx zaangv borqv nzoih se juov ndongh mangc doic janx zaangv oc, tim fing tim sopv, tim fing tim doz, benx fing benx doz, hoz hnoi juov ndongh mangc doic se fing sopv juov faqv fing faqv daaih oc. Ih hnoi jiem ndongh wuov bun nzoih zaangv ziouc lui nduoh ndongh, zueiz ziouc zaangv juov ndongh doz, zaangv daaih daaih maaih hiuv dangh mienh zaangv zornc jiem zornc nyaanh tim fing tim sopv, tim fing tim doz, hoz hnoi benx fing benx doz oc. Dongh wuov kuh jiex lorqc, jaa nyorng jaa mun naaiv. Ga'ndiev ngaengc. Nzoih nduoh ndongh zueiz ziouc zaangv oc, daaih tim fing tim sopv, tim fing tim doz, tov fuqv tov fuqv tov longc, ih hnoi bun fuqv bun longc, hoz hnoi zornc jiem zornc nyaanh tim sopv, ih hnoi jiu faqv fun faqv nangh oc, hoz hnoi zaangv borqv nzoih ziouc nduoh ndongh zueiz zueiz oc. Zuqc ken fai? Daaih yietv Tin-Hungh bun zeix daaih nyei oc. Ih hnoi tim fing tim sopv, tim fing tim doz, tim sopv oc, jiu faqv yietc buonc zinh daaih, taux ih hnoi bun faqv naamh nyouz. Yiem nzoih miuc-dorngh daaih zaangc nzuonx daaih tim fing tim doz, tim fing tim sopv, nzuonx daaih tim nzuonx haaix zei gorngv gorngv wuov janx zaangv siouc yuonh buo ndongh gueix. Nzuonx daaih tim nzoih haaix zei lunc mienh tim nzoih cong-mengh lienh liz kuaaiv qaqv deic-bung sou kaav nzaangc oc. Hoz hnoi haaix zei zoux jien duqv jien, zoux zeqv duqv zeqv oc. Yietv Tin-Hungh wuov tim fing tim sopv, tim fing tim doz oc. Hoz hnoi benx fing benx doz, janx zaangv siouc yuonh nduoh ndongh fuqv gueix. Nduoh ndongh juov ndongh maanc doic janx zaangv ih hnoi tim doz haaix zei tim fing tim sopv, tim fing tim doz haaix zei benx fing benx doz, janx zaangv nzuonx daaih siouc yuonh nduoh ndongh fuqv gueix. Tim fuqv tim loc oc, tim zinh tim nyaanh, hoz hnoi zornc jiem zornc nyaanh fing sopv oc. Yie ken naaic duqv jiex daaih. Yietv jiex Tin-Hungh wuov tim fuqv tim laangh tim daaih guv faqv deix laangh dorngh faanv laangh meiv deix laangh dorngh faanv laangh. Ih hnoi tim fuqv tim doz, tim fing tim sopv, nzuonx daaih maaih fing maaih doz oc. Nzuonx daaih zornc jiem zornc nyaanh fing sopv jiu faqv fun faqv naamh nyouz. Hoz hnoi zornc jiem yaac duqv, zornc nyaanh yaac ziouc nzuonx daaih meih haaix zei cin ninh maiv nqaatv, mouc ninh maiv ngorc mangc zei oc. Koi nzoih njoux zoih, njoux zoih bun tong, njoux zoih bun mengh, doqc sou kaav nzaangc, hoz hnoi hlo daaih zoux jien zoux zeqv zoux luangh zoux doqc wuov. Doqc sou kaav nzaangc, njoux zoih bun tong, njoux zoih bun mengh, haaix zei loz nyienh borqv nzoih siouc yuonh tong tin taux loz juov ndongh maanc doic, zaangc yuonh janx zaangv borqv nzoih zong yuonh janx zaangv orv nduoh ndongh fuqv gueix tim fing tim sopv tim fing tim doz tim nzoih orv lunc mienh nzuonx daaih borqv nzoih janx zaangv siouc yuonh orv. Zangv cin nzoih, hungh nzoih, cin nzoih, hungh mingh. Hoz hnoi doqc sou kouv nzaangc zoux jien zoux zeiv orv, daaih bun qaqv naaic. Baengh lui. Hoz hnoi benx in benx tong, in nzoih youh nzoih, in youh nzoih, in tong orv, in nzoih hauh faan deic hauh faan jien hungh, jin zengx daaih yietv, jin zengx daaih nyeic, zoux jien zoux zeiv, zoux kouv nzaangc zoux hungh, benx jien benx kouv orv. Nzuonx daaih bun nzuonx, nzuonx daaih jangc zaangv siouc mienh buo ndoh fu'jueiv jangc zaangv orv, gorngv daaih nzuonx daaih tim hlaax tim fing tim sopv tim fing tim doz. Hoz hnoi benx fim benx doz, nzuonx daaih tim laangc tim lingc, nzuonx daaih hungh faanv zeix laangh dorngh faanv laangh maiv zeix laangh dorngh faanv laangh, ih hnoi tim kuv tim loqc, tim nzuonx mbenc mienh jangc zaangv nzuonx daaih buo ndoh fu'jueiv jangc zaangv nzuonx daaih, zoux tov fing duqv fing tov sopv duqv sopv orv, gorngv doz fing doz. Doqc sou kouv nzaangc hnyouv zoih, jin zengx daaih yietv, kuotv zengx daaih yietv, jin zengx daaih youz, ih hnoi maaih kuv maaih longc maaih yiemv, maaih yiemv maaih daam hoz hnoi bun kuv bun longc orv, nzuonx daaih dapc daaih horpc zaangv, ziouc mienh mbuo loh fu'jueiv dapc zaangv orv zoih orv, nzuonx daaih bun mienh fu'jueiv mbuo loh bun maaih wuonh benx mienh jaa lorqc sin yietv nzuonx daaih orn orv mbuo dauh kuv youz. Jorm nor duqv gaengh guon nqaaix oc, guon nqaaix naaiv, jorm nor duqv gaengh guon nqaaix oc. Ninh haih zungx qiex gu'nyuoz. Jiex ndaangc hopv mbuo อธิษฐาน gauh oix ninh tengx haaix nyungc, mbuo อธิษฐาน gu'nyuoz hnyouv liuz hopv aqv. Tin-Hungh mbuo ih hnoi nzuonx daaih se tim kuv tim longc, Tin-Hungh nzuonx daaih, se bun baav naaic, ih hnoi daaih kuv daaih nzuonx daaih maaih yiemv maaih daam, tim ninh maiv ngaatv, mouc ninh maiv ngorc. Ih hnoi maaih bing tim bing tim doz, zeiz benx bing benx doz, hoz hnoi zeiz gorngv wuov zornc nyaanh zornc longc zouv nzuonx daaih mingh baeqv bung baeqv longc zunv duqv zornc nyaanh ziouc. Duqv kauv nzaangc yaac hingh, wuic jien yaac enx, wuic fouv yaac lingh, zoux jien caux zei benx jien, zoux doz benx doz, hoz hnoi bun fun-faqv naamh nyouz. Nzuonx daaih domh nzoih ih hnoi jien hungh mbuo nzuonx daaih tim bing tim sopv, tim bing tim doz, tim zinh tim nyaanh, bun longc bun nzoih fun-faqv naamh nyouz, hoz hnoi zornc jien duqv zornc nyaanh nyouz. Jien hungh nzuonx daaih zei gorngv wuov, ih hnoi jien hungh borqv nzuonx sic yiem bung zing taux loz juov loz luoqc, zaangv borqv nzoih nduoh loz zuqc zueiz zaangv, zong yunh zaangc yunh zaangv borqv nzoih, ih hnoi Mbuo mv fih mbuoqc hnangv wuov hnyouv wuov, cong-mengh baengc zingh duqv nzengc, maiv baengc maiv zeiz. Jorm haic oc. Baix fim wuov jorm nyei. Daaih huv zuqc uv uv. Nzuonx daaih tim zinh tim nyaanh tim zinh tim nzoih oc. Nzuonx daaih hoz hnoi mingh baeqv bung baeqv longc zornc jiem duqv zornc nyaanh yaac ziouc oc. Ih hnoi nzuonx daaih fun-faqv naamh nyouz nzuonx daaih borqv nzoih nduoh ndongh gueix jatc zaangv bung yunh jatc zaangv borqv nzoih wuov benx haaix zei juov ndongh mangc doic jatc zaangv tim duqv tim nangh tim nyungc tim nzing tim sopv tim bing tim doz. Hoz hnoi benx bing benx doz wuov nzuonx daaih jiu baav wuov benx mienh buonv zinh daaih benx bing benx doz wuov. Ndaang hoz mienh muoz, naaiv ndie. Jangx maaih nyungc hnangv jasmine nor, ndau nyungc wuov ndaang. Can you hold this? Ndaang hoz mienh muoz, hopv cong-mengh ndie. Hnangv liuz mbuo aengx gorngv waac gauh camv naaiv. Hnangv liuz wuov liemh zeih hlang mbong jienv faaux. Naaiv meih hopv cong-mengh, cong-mengh wuom. Hnangv liuz mbuo meih gorngv waac gauh camv deix. Cong-mengh ndie. Cong-mengh ndie. Naaiv gu'nyuoz hopv liuz naaiv ndie laangh nyei. Hopv liuz yaac wuov dorngx mv korqv-korqv aqv, ok. Deix aqv, deix aqv. Longx lorqc. Cuotv buov hung lorqc niaa. Hnangv liuz wuov maaih zuqc cuotv ndau buov hung fai? Zuqc cuotv buov hung. Aa, yie mv baac hopv liuz wuom aqv, zuqc cuotv bun daaih hungh. Mv zeiz lorqc naaiv, mv hiuv duqv nyei mienh gorngv waac camv. Naaiv yaac naaiv hungh naaiv bun mienh oc. Mbuo mv maaih nor gorngv maaih dongh bun mienh, maaih bun mienh oc. Aa, dangh naaic gaax ninh mbuo ziouv hnangv. Mbuo mv maaih hungh wuov. Dangh haaix dauh maaih wuov, ninh mbuo maaih bun nyei yaac gu'nyuoz. Ok, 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 daaih, daaih, maaih lorqc, daaih gaax maaih. Mv jiex faam-ziu yietv cietv ziouc weih nzoih ngongh njoh cing jaav maaiz nyei zingh nyeic cing jaav mbenc jienv buonv zinh dauh zaangc nzueic mengh gauh buonv nzueic mengh zingx goux oc. Maaih diqv dien meih mbuo, meih zoux ndeic wuov, meih zoux ndeic nor, maaih norm jiex mbong nor. Aa, nor meih bun deix nyeiz jienv nzuonx maah. Ok. One, two. Ok. Mienh muoz aac, naaiv dongh wuov janx nyei nyeic hlaax, saeng-ziepc wuov 2024 mbuo zoux jiex hnyangx wuov yueiv Meiv Guoqv deic-bung mienh muoz mbuo bun nyaanh daaih bun yie fungx daaih naaiv. Wuov maaih mborngv norm miuc naaiv yie daaih siou jienv taux zanc daaih mv duqv bun yie daaih taux naaiv daaih yietc hnyangx lungh ndiev ziouc daaih dorh taux naaiv daaih bun jienv nyei yie ong oc. Wuov da'yietv dauh naaiv wuov Zanc Daqv La'bienh Mienh orqc, bun duqv 50 ndorn oc. Naaiv bun jienv yie ong liuz. Ganh nyei, ganh nyei mbuox. Dauh naaiv wuov Naaiv Yunh oc, Loz-Dangc Mienh, bun duqv 20 ndorn. Liuz mv dauh naaiv Muangx Zoih La'bienh Mienh oc, bun duqv 20 ndorn. Liuz mv dauh wuov Naaiv Guangv Loz-Dangc Mienh oc, bun duqv 20 ndorn. Tov zuiz mienh muoz oc, siou duqv mienh muoz mbuo nyaanh lauh goi zanc cingx bun yietc hnyangx lungh ndiev. Liuz yie fov gorx. Yie duqv gorngv joux waac wuov, naaiv laengz zingh taux naaiv mv dauh gorx mbuo nyei miuc orqc. Liuz nor yie mbuo hnyangx se gapv duqv deix nyaanh daaih nor, yietc dauh bun duqv i norm, daaih bun wuov, an naaiv zoux gong-daqv. Yie mbuo ba'hnyangx bun daaih lorqc nor, yie mbuox wuov ninh mbuo mv maaih ziangh hoc daaih, ih hnoi maaih ziangh hoc nyei. Taux naaiv daaih yie ganh bun wuov nzunc hnoi nor, ninh mbuo nyiex taux yie nyiex hnangv, taux yie bun naaiv yie ganh bun oc. Laengz zingh oc mbuo zuangx mienh. Ih hnoi maaih haaix dauh eix duqv daaih naaiv buov hung daaih oc, daaih lorz mv dauh gorx oc. Laengz zingh oc. Yie mbuo yiem naaiv Mbaanv Kunx Mbong nyei naaiv, duqv latv meih mbuo Meiv Guoqv mienh muoz nyei nyaanh. A'hneiv meih mbuo camv gau, dauh dauh gapv hnyouv daaih bun yie mbuo bieqc naaiv miuc, yie mbuo a'hneiv camv gau. Dieh hnoi hnangv nor maaih maanc daaih ziec meih mbuo zingh nyeic gu'nguaaic wuov Bienh Hungh mbuo yietc zungv ceix fuqv ceix loqc daaih yietc zungv bun taux yie mbuo Meiv, yie mbuo naaiv Diuv Diuh liemh Meiv Guoqv mbuo yietc zungv domh nzoih duqv fuqv duqv loqc. Yie mbuo i hmuangv tengx 1000 ndorn nyaanh maaiz hung, 1000 mbaatv nyaanh. Jai Daqv, Sai Paan caux Naaiv Dorngh, Sai Deix. Jai Daqv, Sai Paan กับ Naaiv Dorngh, Sai Deix. Naaiv Dorngh, Sai Deix. Bieqc jienv USA. Thank you oc. Gengh gorngv, Lungh Kuangh geh duqv biei dauh. daaih faaux, ok. Mv deix i norm la'kuangv gengh goiv tor duqv biei dauh mienh. Mbuo gorngv wuov, ih hnoi baac mbuo kuv hnoi, Tin-Hungh nzuonx yaangh daaih ziux gunv ziux goux mbuo mienh maanh baeqc fingx. Mbuo haiz liuz, mbuo jangx jienv buov hung yiem naaiv mingh, mbuo jangx jienv oc. Gorngv ninh nzuonx daaih ninh tiuv liuz mbuox mbuo loz-hnoi, mbuo a'zanc loz-hnoi bienh gouv hungh. A'zanc mv zeiz naaiv ninh tiuv daaih nzuonx yaangh, mienh gorngv Tin-Hungh nzuonx yaangh yaangh gen, mv baac ninh yiem guaax tin-zou dorngh hnangv liuz, ninh zunh daaih, zunh waac daaih, yie tengx ninh zunh daaih bun mbuo fun-faqv naamh nyouz, aiv liepc daaih miuc-dorngh daauh zaangc. Liuz yiem naaiv mingh buv youc jienv mbuo zeiv-fun yietc nyim biei gueix, mbuo nzuonx daaih daaih naaiv, daaih naaiv norm miuc daaih naaiv. Liuz meih mbuo gorngv jiex zipv jiex heix jiex ninh jiex fuix, mbuo yiem biauv, mv maaih mienh tengx mbuo siangx mienv zoux nyungc, mbuo daaih naaiv mbuo jaa-fin zungv bieqc naaiv miuc-dorngh daauh zaangc. Yie mbuo ziux gunv ziux goux mbuo jaa-fin, goux nzoih mbuo ong-taaix mbuo ndorngc 18 doic. Yiem naaiv jiex liuz mbuo dongh nzoih dongh hnyouv horpc yiem horpc eix. Liuz jiex liuz mbuo gorngv yietc lungh ndiev, gorngv ziouh dingh yietc lungh ndiev. Liuz yie mbuo bienh mbuo yiem zunv, juangc zunv deic-bung yiem, dongh mbuo buov hung mv deix, meih mbuo sienx hnyouv Tin-Hungh nzuonx yaangh daaih ziux gunv ziux goux mbuo mienh maanh baeqc fingx. Liuz mbuo gorngv ziouh dingh ninh goiv yienc, mv hnangv seix mienh gorngv seix gin mv beiv seix jaax ninh dongh aqv. Ih jaax lungh ndiev ninh goiv yienc aqv, yienc ziouh dingh aqv. Mbuo yie zunh tengx ninh zunh waac daaih, zunh daaih bungx ninh bungx daaih bun mbuo liuz, a'zanc ninh gorngv taux bun mbuo, bun buatc mbuo fun-faqv naamh nyouz dauh dauh horpc hnyouv horpc fim. Yiem naaiv mingh mbuo caux jienv oix zuqc buov hung heuc Tin-Hungh oc. Mbuo jangx jienv mv dungx heuc Bienh Hungh oc. Gorngv heuc Bienh Hungh nor, yie mbuo mv mangc mbuo oc. Yie mbuo se jangx jienv mbuox mbuo jangx jienv. Liuz yiem go yiem fatv, mbuo yiem, yie mbuo yiem nyeic guoqv, mv baac yie mbuo liepc jienv hnyouv daaih, dorh jienv ninh hungh louh, dorh jienv ninh saaiv, dorh jienv geh daaih, mienh gorngv m'geh baengh dauh, m'geh baengh maa, jiu jienv goux jienv mbuo naaiv baeqc fingx mienh maanh, mv bun maaih wuonh benx baengc. Liuz, jiex liuz aengx mbuox m'dauh fin-hnyouv, meih jiex buo ndorm, buo ndorm meih yie mbuo bungx jienv naaiv geh, buo ndorm meih siou njiec, siou daaih maaih zipv maaih wuic meih bungx faaux, aengx zoux jienv naaic nzung, aengx bungx faaux bun liuz mbuo ziux gunv ziux goux mbuo mienh maanh baeqc fingx. Yietc nyim biei gueix jiex liuz gorngv wuov 10 hlaax wuov zaeng yietv mbuo mbenc gong-daqv yiem naaiv miuc. Liuz mbuo mbenc 14, mbuo mbenc gong-daqv yiem naaiv miuc, mbuo jaa-fin nyunc horngh, mbuo ong-taaix mbuo gorngv loz-hnoi mbuo mv hiuv duqv gengx zienh gengx mbuo mv hiuv duqv gorngv dongh ninh mbuo domh mienh diev maac. Ih hnoi mbuo domh wuov gorngv wuov Tin-Hungh njiec gorngv daaih tengx mbuo, njaaux mbuo domh mienh nyanc biouv, nyanc guv nyanc loc, liuz buv youc mbuo zeiv-fun zeiv-faqv ninh mbuo ong-taaix mbuo nyei, wuov mbuo nyei domh mienh diev maac benx fin benx doh, faaux guaax tin-dorngh, ninh mbuo Tin-Hungh zipv faaux guaax tin-dorngh, tin-zou dinc yiem. Ninh mbuo njien-youh buv youc mbuo zeiv-fun aqv. Hnangv nor liuz, oix zuqc hnoi mbuo ih hnoi mbuo yaac caaiv nzoih liuz gong-daqv jouh bun mbuo jangx jienv liuz mv dungx naaic buv ih hnoi mbuo yaac borqv nzoih mbuo zoux mienh jaax zaangv ziangh nzoih yaac mv haih gox. Liuz liuz buv fuc buv youc mbuo zeiv-fun zeiv-faqv liuz yie aengx gorngv taux, yie mbuo aengx gorngv taux daaih yie mbuo daaih naaiv miuc-dorngh liuz jiex liuz, yie nzuonx mingh yie zunh norm video cuotv naaiv, cuotv daaih lungh ndiev baengc yaac njiec daaih bun mbuo mienh maanh baeqc fingx, gorngv daaih ninh mienh maanh baeqc fingx yiem naaiv deic-bung. Meih mbuo oix zuqc sienx longx liuz, oix zuqc naaiv yiem gorngv oix zuqc tengx ninh zunh waac, oix zuqc zunh, zunh daaih bun mbuo mienh maanh baeqc fingx. Liuz baengc zingh camv, meih mbuo mienh mungv, meih mbuo lorz nyanc lorz hopv, mbuo bungv zaangc, meih mbuo maaih deix Oix zuqc sienx ninh nyei mienh, meih mbuo zuqc yiem naaiv mingh. Yie cuotv jauv liuz, yie mbuo nzuonx liuz, mbuo zuqc dauh dauh buangh nzoih zuiz lorz nyanc lorz hopv oc. Naaiv 15 ninh gorngv wuon baengc zingh njiec daaih taux mbuo naaiv baamh gen. Haaix nor yie mbuo yie nzuonx mingh nor, yie zunh waac daaih liuz, wuov zuqc nor baengc zingh njiec mbuo naaiv baamh gen aqv. Liuz mv baac ninh mbuo sorn mbuo naaiv baamh gen, sorn mbuo naaiv lungh ndiev mienh maanh baeqc fingx, ninh mbuo jauv hnangv nor liuz aengx jiex mingh. Wuom, ih hnyangx bun fun-faqv naamh nyouh maaih wuom, maaih wuom haih nqaai bun mbuo fun-faqv. Hnangv meih mbuo dauh dauh jiex liuz jiex hnoi, mbuo cuotv hnyangx mbuo zuqc dauh dauh diem nzoih wuom. Naaiv lungh ndiev yie mbuo buatc hnangv naaiv Tin-Hungh gorngv, naaiv Tin-Hungh nzuonx nyaanh ninh yienc mbuo, mbuo sienx hnyouv nyei nor, mbuo daaih benx fin benx doqc yiem jiuv ndau jaang yaac mv nqaatv hnangv nor oc. Yie mbuox mbuo hnangv naaiv. Naaiv ninh waac ninh se gorngv hnangv naaiv bun mbuo. Liuz zuonx daaih zunh daaih baengc zingh jauv camv jienv faaux yiem naaiv mingh, yie mbuox mbuo dauh dauh duqv hiuv liuz, yie mbuo koi liuz wuic daaih buv yaac mbuo zeiv-fun hnangv nor. Hnangv nor hnoi-hnoi ninh gorngv yie meih mv tengx yie zunh waac nor, yie meih ganh caux nangh nzung zoux buoc yiem hnangv nor. Ninh gorngv hnangv nor yie daaih zuqc zunh, zunh daaih bun mbuo mienh maanh baeqc fingx duqv mbuo daaih caux jienv. Hnoi-hnoi hnangv nor mbuo daaih bienh yiem zunv hnangv nor, yie se mbuox zaangc mbuox hnangv naaiv bun mbuo dauh dauh duqv hiuv oc. Liuz aengx gorngv daaih liuz nzunc hnoi aengx mbuo naaiv mbuo biouv juoh faix sipv nyei jauv mbuo dongh naaic jiex zipv jiex wuic mbuo nyei naaiv, naaiv mbuo mbenc gong-daqv hnaangx naaic hnangv nor mbenc 12 yienv. Mbenc daaih mbuo benx fin benx doz, jaa-fin yaac benx fin benx doz, mbuo yangh mienh yaac benx fin benx doz hnangv nor. Naaiv faaux ziec-dorngh nyei jauv mbuo liepc liuc daaih hnangv faaux ziec-dorngh wuov, mbuo nyanc hnyangx mbuo, mbuo naaiv mbuo gorngv ndaam mienh dingx goux mienh goqv. Aav, yie taux naaiv mbuo, mbuo naaiv deic-bung mv baac naaiv mbuo bienh bung deic-ziouv yaac zuqc koi nzoih gaengh naaiv, ninh mbuo hiuv mbuo, mbuo lungh zaangc daaih taux ninh mbuo zuqc hnangv nor, ninh mbuo mv baac daaih gamh nziex jienv lungh ndiev yienc. Naaiv lungh ndiev ndau mbaang naaiv lungh ndiev, maiv buonc bung deic-ziouv yaac zoux mv duqv, tengx mv duqv aqv. Naaiv mbuo lungh zaangc daaih tengx duqv hnangv nor, ninh mbuo hiuv nyei, yie mbuo daaih ninh mbuo hiuv jienv-singx naaic hnangv nor. Aav, yie se gorngv deix bun mbuo dauh dauh oix zuqc hnangv nor, dauh dauh dongh hnyouv, fiem buonc mbuo dongh hnyouv nyei, yiem norm laangz baac buonc mbuo buatc dongh hnyouv nyei. Liuz zuqc nor gorngv daaih liuz, yie se gorngv deix longc-zoux gorngv jatv naaiv liuz bun mbuo dauh dauh buang gitv, mbuo yietc zungv daaih naamh fiuv nyouh dauh dauh baengh orn yiem naaiv mingh jiex liuz, mv bun mbuo maaih zei maaih naanc. Mbuo gauh wuov domh mienh yaac gauh wuov tongx nimc mbuo dorn-jueiv yiem naaiv mingh, mbuo gorngv maaih deix lorz duqv cai lorz duqv doix, yaac maaih cai maaih doix aqv. Yaac nor jiex liuz mbuo gorngv wuov maaih naamh maaih nyouz, ih hnoi duqv naamh duqv nyouz, duqv jien duqv zeqv bun nzoih mbuo oc. Liuz hnangv nor yie se gorngv deix jienv naaiv. Yie jiex daaih gorngv deix bun dauh bienh nyouz oc. Yie mbuo se yiem haav Hungh Guoqv, mbuo koi mingh, yie mbuo se dorh duqv diqv dien mienh gorngv yietc nyeic daaih ndaangc orn gitv orn bun meih mbuo. Yie se dangh yie naaiv yie bun dauh se gorngv diqv dien bun mbuo, mbuo deix i dauh nyanc mbuo daaih yiem naaiv mingh nyei mienh. Laengz zingh oc. Yiem wuov ninh se ninh daaih gorngv jiex daaih nyei jauv mi'aqv. Liuz ih zanc naaiv ninh gorngv bun deix ndeic-nyeic. Naaiv se maaih deix nyaanh yiem naaiv, yiem wuov 2000 ndorn nyaanh. Liuz ih zanc mv deix nyaanh se oix heuc ih zanc naaiv yie aengx bun jienv deix sou naaiv. Naaiv Tin-Hungh heuc daaih zunh waac njaaux mbuo gorngv fioux miuc nyei jauv, fioux fim hnangv nor. Gorngv wuov lungh ndiev goiv yienc haih maaih hiuang sic jiex daaih, sorn lungh ndiev maaih baengc zingh maaih naanc zingh. Liuz nor, mbuo liepc miuc daaih oix zuqc ei naaiv fioux mingh hnangv nor, mbuo se daaih haih jaiv duqv mbuo nyei gorngv wuov hiuang sic oc. Mbuo gorngv buangh hiuang huaax gitv buangh feiv njoux saeng wuov. Aeqv, mbuo zuqc dorh naaiv daaih, oix zuqc lorz, mbuo lorz fin-saeng daaih njaaux, oix zuqc zunh mv deix waac naaiv gorngv naaiv zoqc nyei biei pin sou hnangv, mv baac mbuo dorh daaih zunh nor lauh nyei oc. Mbuo zuqc saiv ziangh hoc nyei. Liuz mienh maaih yiemc se hungh hec hiuv, mv baac maaih yiemc mv haih hiuv. Liuz mbuo zuqc zunh oix zuqc porv mbuo nyei miuc-dorngh gu'nyuoz naaiv, mbuo zuqc liemh leiz daaih goux sic nyei mienh, mbuo ganh oix zuqc liemh leiz daaih goux wuonv, se daaih haih mingh duqv wuov ndaangc ndaauv. Liuz nor naaiv nyaanh naaiv mv zeiz gorngv hnangv nor. Liuz mv deix nyaanh naaiv mangc gaax mbuo horpc zuqc maaiz nyungc baav ga'naaiv saiv jaa yiem naaiv fai, aeqv, mbuo zuqc lorz fin-saeng, mbuo zuqc cingv fin-saeng njaaux mv deix zaangc oc. Liuz ih zanc naaiv zungv bun meih mbuo. Liuz yie aengx jiex daaih yie tov laengz zingh oc mienh muoz-doic. Ninh gorngv heuc yie zunh waac, yie yaac mv zeiz buatc singx, mv baac naaiv yie zuqc ei jienv ninh nyei waac. Ninh gorngv daaih duqv 4 hnyangx naaiv, yie zueih ninh nyei gorn, ninh zoux jienv daaih ninh nyei fiev njiec naaiv sou daaih yie fiev dorng ninh nyei gorngv douc deix nyei jauv, ih zanc gorngv lungh ndiev goiv yienc nyei jauv, ninh nyei fiev dorngh yaac yiem naaiv, liuz mbuo zuqc lorz mienh daaih manc-manc doqc, manc-manc mangc. Liuz yie nzuonx mingh dieh hnoi, yie oix zuqc zoux norm clip nor daaih yie support gorngv deix jauv an jienv bun mbuo mangc. Liuz haaix norm dorngx gorngv mbuo gorngv mv bieqc hnyouv, mbuo gunv aengx tov daaih naaic yie oc. Liuz naaiv waac naaiv ninh nzengc-nzengc benx waac hnangv nyei waac hnangv. Liuz mbuo ganh oix zuqc dorh mingh ka'nyaai, dorh mingh gorngv. Liuz benx yietc norm gorn hnangv, benx norm gorn-guv liuz mangc gaax mbuo mingh hnangv, hnangv gaengh zuangx mbuo zuangx jienv liuz mbuo hnangv nor fioux duqv ninh longx wuov. Liuz nor mbuo liepc naaiv miuc-dorngh se a'hneiv haic bun mbuo, mbuo yiem go nyei, mbuo yaac haih hiuv duqv gorngv oix zuqc liepc mv norm miuc-dorngh. Mbuo liepc daaih mbuo yaac haih mv hiuv taux naaiv deix gorn-guv. Hnangv naaic ih hnoi naaiv yie mbuo yiem ndongc haaix go haav bung ziqc koiv, mv baac mv gunv, yie mbuo nduqc dauh daaih yaac mv haih daaih mv benx. Oix zuqc yuoqc jienv 18 dauh mienh daaih taux mbuo deic-bung daaih, dorh mv deix gouv waac, dorh mv deix Tin-Hungh nyei gorngv wuov gouv-douh, lungh ndiev goiv yienc nyei jauv, naanc zingh nyei jauv, fai heuc mbuo fiou fim fiou gong-daqv fai yiem mv deix biei pin sou naaiv oc. Mbuo oix zuqc manc-manc nyei, oix zuqc zunh taux bun doic mouz dauh hiuv nzengc. Gorngv mv hiuv nor nor, mbuo manc-manc naaic. Liuz yie laengz zingh mbuo gengh haih maaih hnyouv hnamv taux bun gu'nguaaic gorngv wuov Tin-Hungh njiec daaih goux lungh ndiev yaac oix zuqc buatc mbuo ih hnoi mbuo maaih hnyouv guangc jienv gong, guangc jienv ziangh hoc daaih naaiv zipv Tin-Hungh bieqc naaiv daaih goux jienv mbuo. Yie tov singx zaangc Tin-Hungh mbuo yuangv hoc jienv yie buang gitv meih mbuo yietc zungv gorngv ih hnoi daaih nyei ziex dauh aengx taux jienv mbuo nyei Tin-Hungh liuc nyei mienh ding ziex dauh. Yiem naaiv mingh wuov douc gorngv mbuo mv bun buangh wuov nyei wuov tin-wuon, yaac mv bun buangh wuov deic nyei baengc, mv bun mbuo buangh naaiv cietv zoi taux betv naanc, bun ninh haih buangh hiuang aqv, huaax gitv oc. Bun ninh buangh feiv njoux saeng, mv bun mbuo haih buangh zuqc hnangv naaic. Tov Tin-Hungh gorngv wuov zunv coqv goux jienv meih mbuo. Meih mbuo hiuv duqv aengx douc jienv mbuox mienh muoz oc. Dongh haaix dauh mv eix wuov, yaac mv gunv, ninh mbuo mv eix yaac mv zuqc aapv ninh mbuo daaih. Dongh haaix dauh eix wuov, ei jienv Tin-Hungh, yaac mv maaih mbu'ziex hnyangx nyei. Ninh gorngv 2028 wuov hnyangx haih domh wuov ndau wuov goiv domh yienc aqv. Meih mbuo haaix dauh sienx duqv deix oix zuqc nziouv nyei, gaanv jienv dongh ih zanc mv zeiv sou naaiv heuc mbuo oix zuqc hnangv haaix nor zoux, oix zuqc buov hung yaac oix zuqc hnangv haaix nor buov, oix zuqc hnangv haaix nor zoux. Mbuo yaangh mienh mbuo yaac oix zuqc hnangv haaix nor fiou fim hnangv haaix nor zoux, mbuo cingx daaih haih duqv mbuo nyei gong-daqv mbuo zeqc buonc cingx nzoih. Liuz nor gorngv mbuo zeqc buonc nzoih taux lungh ndiev goiv yienc jiex liuz, naaiv mbuo baamh gen ninh mbuo huaax benx tin-dorngh, wuov njien-youh mbuo mienh maanh, mbuo gox ndongc haaix mv gunv, taux norm-norm mbuo mv daic liuz goiv jiex mbuo siouc nyuonh borqv jiex mbuo janx-zangv, mbuo haih dangh saeng duqv 800 hnyangx, mbuo sin-sei haih hnangv fin-mienh oc. Mienh muoz-doic mbuox mbuo hnangv naaic, naaiv ei ninh mbuo gorngv jiex daaih nyei jauv. Yie hnamv oix bun mienh muoz-doic meih mbuo gox yaac bun mbuo maaih maengc aengx siouc saeng 800 hnyangx, bun meih mbuo benx fin-mienh hnangv gu'nguaaic lungh zaangc. Loz-hnoi mbuo mv ginv lungh ndiev, mbuo naaiv yiem naaiv baamh gen naaiv se maaih zuiz camv nyungc haic nyei. Weic zuqc yie gorngv maaih zuiz naaic weic haaix nyungc? Mbuo mienh maaih deix hnyouv cunv nyei, haih daix mienh, nimc mienh, hemx mienh, mborqv mienh, naaiv yaac yietc norm domh zuiz. Aa fai mbuo huaax taam huaax yiemv, ziux norm mbuoqc yie, mbuo mingh wuov ndau lungh duih mbiungc liemh mbuo yaac hemx joux gorngv nqemh wuov ndau wuov mbiungc liemh mbuo. Aa fai mbuo ndorpc wuov ndau yaac hemx, mbuo ndiqv ndiangx-gorn yaac hemx ndiangx-gorn. Mv deix naaiv, mv baac maaih deix zuiz nyei oc, yaac mv zeiz gorngv naaic mbuo oix nyei zuiz. M'deix naaic wuov loz-hnoi tin-deic zeix daaih nyei zuiz ninh bun mbuo buangh. Hnangv naaic mbuo se daaih gorngv mbuo yaangh mienh, mbuo yaangh mienh naaiv, hnangv gorngv ninh singx zaangc ninh mbuo fin-mienh naaic, mbuo daix jai daix dungz nyungc yaac baac mbenc biangh mbenc biouv naaic ninh mbuo mv nyanc mbuo nyei, ninh mbuo hipv hnangv, ninh mbuo hnomv hnangv, aeqv, bieqc ninh mbuo sin mi'aqv. Naaic ninh mbuo maiv maaih zuiz. Mbuo yaangh mienh mbuo baamh gen naaiv nyanc ziangh ndunh, daix jai daix dungz caa daaih nzapv daaih dapv jienv mbuo zouv daaih, dapv jienv mbuo ga'sie hnangv naaic. Mbuo haih maaih deix zuiz nyei. Mbuo oix zuqc bieqc miuc daaih siou bung baaix nyei wuov baaix buoqc ninh mbuo singx zienh, mbuo oix zuqc maaih nimc ging oc. Mbuo mouz hnoi mbuo daaih naaiv buov hung mbuo oix zuqc maaih nimc ging, tov mbuo nyei zuiz-nimc heng. Liuz hnangv naaic, mouz norm hlaax saeng-yietv 14, mbuo zuqc daaih naaiv miuc-dorngh buov hung nyei. Liuz se yie gorngv deix cou-cou hnangv naaiv, yie yaac mv maaih nyungc cong-mengh, mingh duqv go gau, mingh duqv jangv gau, buatc duqv camv gau, mv baac yie zuotc mv duqv haaix nyungc daaih zunh mbuox mbuo mienh muoz doic oc. Ih hnoi yie tov mbuox deix mbuo ziux daaih wuov Tin-Hungh nyei waac bun meih mbuo, tov mbuo lomh nzoih dorh mingh hnamv, dorh mingh longc. Mbuo mienh oix zuqc hnamv doic, mbuo mienh oix zuqc hoqc fiou fim, mbuo oix zuqc zuotc jienv hnangv zorngc mienh. Yie mbuo loz-hnoi yiem naaiv Meiv, yiem naaiv fiuv-guoqv, yie mbuo mingh huaav Meiv Guoqv, oix zuqc maaih sponsor lapv yie mbuo. Sponsor naaic mbu'biei yangh m'zing m'zing mbuov nyei, zoux se mv zeiz mbuo gorx-youz, mv baac ninh mbuo lapv yie mbuo, dorh yie mbuo, daix yie mbuo. Liuz ih zanc naaiv mbuo dongh fingx mienh, mbuo Janx-Kaeqv caeqv mbuo hnyouv liuz mbuo mv hnamv doic. Liuz mbuo zuqc lorz daux nqaang faam-muic bun mbuo nyei wuov norm mba'nziu wuov, faam-muic zeix daaih bun mbuo hnamv doic, longx wuov norm wuov, tov mienh muoz doic aengx daux nqaang nzipc jienv mingh lorz taux buatc naaic. Liuz yie longx hnyouv jiex mbuo Taiv-Guoqv mienh muoz oc. Ih zanc naaiv yie mangc lungh ndiev mbuo yiem taux hietc norm deic-bung mi'aqv. Yie buatc mbuo da'yietv mbuo Taiv-Guoqv mienh muoz dongh hnyouv mbuo jiex hnyangx fai yietc norm ngaan, mbuo yietc norm deic-bung nyei mienh gapv jienv hnyouv mingh zoux naaic kuv sic, longx nyei sic, gengh longx camv haic nyei oc. Mbuo zoux daaih bun lungh ndiev mienh taux jienv zuotc jienv mbuo mingh. Yie buatc dauh Janx-Nyipv-Bunc nor, daaih yiem mbuo Taiv-Guoqv gorngv mienh waac, cuotv mienh mbuox, oix heuc mienh siou mienh nyei guei-jei leiz-nyeic lorz ninh mbuo dieh fingx ninh mbuo hnangv naaic. Mv baac yie gengh buatc mbuo ih hnoi mbuo daaih naaiv naaiv, yie buatc mbuo dongh hnyouv haic, yie longx hnyouv haic. Mbuo aengx nzipc jienv hnangv naaiv mingh yietc liuz yietc seix, zorc aengx bun ninh gauh longx loz oc. Laengz zingh. O, ih zanc mv joux waac naaiv, naaic ndau wuov mbuo mienh waac oc, tin naaic, mbuo mienh waac, tien naaic wuov Janx-Kaeqv nyei waac. Mbuo aengx gorngv tien nor naaic joux waac naaic mbuo yie gorngv siepv nor ninh baeng waac. Naaic dongh wuov joux waac hnangv oc, dongh wuov norm nzaangc, dongh wuov norm nzaangc. Liuz ninh yie gorngv Tin-Hungh nor mbuo laaic gorngv ndiev lungh wuov ndiev, wuov ndau mbuo nyei lingh nyei wuov norm tien mv zeiz oc, waac tin nyei norm nzaangc wuov. Mbuo gorngv tien tin naaic daaih dongh wuov joux waac. Mbuo ndau gorngv dieh nyungc la'haaix nyungc baav mbuo gorngv daaih yie gorngv siepv nor ninh ganh benx joux waac hnangv naaic oc. Liuz naaic se ninh yiem guaax lungh njiec daaih liuz ninh mbuo heuc Tin-Hungh. Liuz maaih deix hnangv ndau ninh mbuo Yesu ninh mbuo gorqv yiem gu'nguaaic nor ninh mbuo gorngv ninh mbuo heuc Tin-Hungh. Deix wuov mbuox naaic ninh haih zorpc nyei oc. Mbuo yaangh mbuox yaac haih zorpc, mienh nyei mbuox yaac zorpc, janx nyei mbuox yaac zorpc. Liuz naaic Tin-Hungh naaic mbuo gorngv wuov naaic Yesu wuov naaic mv zeiz. Yesu ninh heuc, ninh yaac maaih sitv heuc nyei. Mbuo nyei zaangc mienv nyei Tin-Hungh mbuo yaac maaih sitv heuc nyei. Mv maaih gorngv wuov mv norm naaiv, o, naaiv Tin-Hungh naaiv kungx Yesu heuc duqv hnangv, maaih dauh เทวดา jam norm gaa daaih bun meih, mv maaih haaix dauh heuc duqv naaic, mv maaih hnangv naaic. Liuz naaic mbuox naaic daaih mbuox mbuo mienh nyei mbuox daaih maaih zorpc ziex dorng. Singx zaangc ninh gauh maaih zorpc nyei, liuz mbuo bieqc hnyouv hnangv naaic. Hnangv naaic. Laengz zingh. Nyungc, wuov aqv, nyungc, yie mv baac maaih mienh naaic camv nyei, ninh mbuo horpc zuqc heuc Tin-Hungh fai heuc Tin-Hungh? Naaic maaih daaih heuc duqv nzengc i norm buo norm oc. Tin-Hungh, Tin-Hungh, wuov ndau wuov Tin-Hungh, gunv heuc mv dorngc oc. Joux waac naaic heuc buo joux naaic mbuo gunv heuc mv maaih dorngc oc. Ih hnoi se duqv tov joux mbuo yietc zungv mienh muoz yietc zungv daaih naaiv norm wuov Kun Mbong oc. Liuz yie duqv laengz zingh yie Dangc Wuonh Yongh, naaiv mbuo maaih deix yaac mv hiuv yie. Se gorngv deix hnangv naaiv bun mbuo yietc zungv mienh muoz dauh dauh duqv hiuv. Liuz yie se duqv laengz zingh gorngv yietc zungv, mbuo yietc zungv gapv hnyouv, gapv za'eix, gapv qaqv daaih naaiv, yietc zungv wuov lomh nzoih dengv sic nyei mienh daaih naaiv goux norm miuc oc. Tov laengz zingh mbuo yietc zungv caux wuov ndau wuov zoux zorc mienh, ndau wuov sipv mienv nyei mienh tengx jienv goux naaiv nyungc. Tov laengz zingh ninh tengx jienv yietc zungv mbuo yiem oix mbuo yiem naaiv mingh oix yietc zei gapv qaqv gapv hnyouv bun ninh zoux jienv norm-norm miuc, samv jienv norm-norm miuc bun ninh hlo jienv faaux. Mbuo ziouc maaih duqv gauh maaih qaqv mingh wuov douc. Liuz tov laengz zingh mbuo yiem mbenc nyanc mbenc hopv nyei mienh ต้อนรับ yie mbuo ih hnoi naaiv, yie mbuo laengz zingh mbuo camv oc. Laengz zingh. O, yie gorngv gau, tov zuiz oc, yie la'kuqv mingh. Mbuo norm miuc mbuo dongh fiev hnangv naaiv an jienv oc. Gu'nguaaic naaiv ninh nyei mbuox dongh naaiv, heuc Juov Tin Yaangh Doz Tin-Hungh Lingh Singx Lingh Buv Miuc nor, mbuo zuqc fiev naaic oc. Gorngv mbuo mv fiev naaiv naaic, mv zeiz norm miuc, mv zeiz naaiv wuonx yaangh sai-diex nyei miuc oc. Hnangv nor mbuo fiev naaiv ninh nyei mbuox hnangv naaiv. Liuz laengz zingh oc. Ok, nduov yie mbuox naaiv dangc Yauh Jiem. Nduov yie se zungv ih zanc muoz-doic yietc zungv daaih naaiv, naaiv mbuo maaih camv dauh haic, yietc zungv hnyouv sie haic, mv baac yie aengx gorngv waac daaih nduov dangv jienv mbuo mv baac nduov mbuo maanc yiem dangh. Naaiv se nduov mv maaih hnyouv nduov se gorngv taux naaiv aav dangh nyei ziangh hoc minc zinh naaiv se gorngv taux mbuo muoz-doic yietc zungv diuv nyei jauv naaiv nor, yie mbuox mbuo aav dangh naaiv mbuo mv zuqc bouh aqv. Yie mbuo buang waac mbuo yietc zungv dauh dauh zungv nzengc gorngv, mbu'ziex joux yaac zungv nzengc, mv maaih kuinx zuangx, mv maaih kuinx yienh. Liuz meih mbuo zoux zungv hnangv naaiv, yie laengz zingh aqv. Da'yietv yie laengz zingh taux meih mbuo nyei laangh ziouv, haaix zanc gox zuqc laangz zong, yie laengz zingh taux mbuo nyei laangh ziouv oc. Nduov nyei, da'nyeic yie laengz taux miuc ziouv. Nduov se daaih gorngv meih mbuo liepc zunv norm gorn daaih naaiv, yie buatc yongx haic, yie buatc a'hneiv haic mbuo muoz-doic yietc zungv nyei miuc ziouv nyei buonc zaangc, nduov nyei mienh ding gorngv baeqc fingx yietc zungv naaiv buatc mbuo dongh hnyouv gau, yie mangc daaih yie a'hneiv camv haic. Nduov mbuo yaac buatc dongh hnyouv nyei. Yie buatc meih mbuo dongh hnyouv nyei jauv naaiv hnangv naaiv naaic, yie mbuo daaih mienh mbuo yaac longx hnyouv mi'aqv. Hiuv duqv gorngv ov mbuo naaic gengh liemh hnyouv dongh ih zanc daaih mv deix mienh naaiv, yie buatc yietc zungv naaiv, yie hiuv duqv gorngv yie mv laaic gorngv mbuo daaih naaic la'guaih daaih nziaauc naaic, yie mbuo mv maaih hnyouv laaic taux naaic oc. Yie mbuo laaic naaic daaih laaic gorngv buatc daaih mv deix naaiv daaih yietc zungv dongh diuc hnyouv nzengc, dongh norm dorngx hnamv, dongh norm dorngx tengx, liuz dongh diuc jauv yangh, yie hiuv duqv hnangv nor. Liuz naaiv yie buatc jiex daaih nyei jauv, gorngv daaih yietc ziqc zuiz, meih mbuo lunx baan gox baan gorngv daaih ziqc zuiz mbuo nyei. Mv baac meih mbuo maaih deix zungv gauh gox yie, lungh ndiev mbuo aengx yangh gauh jangv, m'zing mbuo aengx mangc duqv gauh go, hnyouv nzoih mbuo aengx gauh maaih, buatc mbuo yaac buatc jiex, duqv buangh mbuo yaac buangh jiex, njiec buoz-zaux zoux mbuo yaac duqv zoux jiex daaih. Mv baac yie gorngv daaih ziqc zuiz mbuo muoz-doic yietc zungv nduov hlo faix gox lunx oc, nduov mbuo mv dungx hnamv nyei haaix jiex. Ih zanc naaiv norm ziangh hoc naaiv mbuo jiez gorn daaih orqc, mbuo duqv norm gorn daaih. Ih zanc naaiv meih mbuo jiex duqv norm gorn daaih, weic gorngv mv wuonv mbuo yaac zuqc liepc taux wuonv, mbuo zuqc longc hnyouv oc. Mbuo yietc zungv oix zuqc dongh hnyouv oc. Oix zuqc liepc taux jiex, zuqc liepc taux wuonv, maiv dungx bun ninh hei oc. Wuov ndau wuov mbuo tiuv lungh ndiev mi'aqv. Ih zanc naaiv Tin-Hungh ninh haaix zanc yaac gorngv yienc lungh ndiev. Mbuo maaih deix m'zing mv buatc jienv ndau naaic, ninh mbuo yaac mv sienx lorqc, ninh mbuo daaih gorngv mv maaih hnangv naaic. Janx daic nzengc mbuo mienh hnangv naaiv yiem, maaih mienh hnamv hnangv naaic nyei. Mv baac mbuo mv zuqc hnamv hnangv naaic. Mbuo hiuv duqv gorngv siangx haaix maaih haaix diuc se ih zanc mbuo maaih jienv miuc liuz se maaih haaix diuc corc ninh mbuo corc mienz duqv jiex bun mbuo nyei. Mbuo se mv dungx hnamv, ba'laqc hnamv daaih hoic mbuo ganh kouv, wuov ndau wuov bungx ngaengc hnyouv. Liuz wuov ndau wuov ih zanc naaiv miuc nyei jauv naaiv yie gorngv daaih yaac zoux dorngx camv deix deix nyei bun mienh muoz-doic oc. Yie gorngv daaih yaac maaih dorngx ziqc zuiz deix bun weih aapv deix mbuo mienh muoz-doic, naaic weih hoic deix mbuo yaac zeiz. Liuz naaiv nor, yie mangc daaih mbuo ih zanc nyei lungh ndiev naaiv mbuo tiuv daaih hnangv jang gorngv jiex daaih wuov mbuo tiuv siang mi'aqv oc. Mbuo ganh tiuv jiex mbuo mv zuqc mbuo jiex siang-gorn. Yie oix mbuo mienh muoz doic naaic yietc zungv yiem naaiv miuc zoux gong zoux haaix nyungc, gorngv mbenc nyanc mbenc hopv nyei daaih naaiv buov hung zoux haaix nyungc, maaih yinh maaih wuic hlo nyei jauv caux faix nyei jauv, gorngv oix zuqc longc jienv nyei jauv, oix zuqc longc longx nyei jauv naaiv, mbuo oix zuqc longc doic, oix zuqc dongh hnyouv. Liuz caux mbuo yiem yinh zong gu'nyuoz naaiv, naaiv gu'nyuoz nyei miuc nyei jauv naaiv ninh gorngv yietc nyeic naaic, ninh oix zuqc hnangv haaix nor longc naaic, mbuo oix zuqc ei nyei, mbuo ganh oix zuqc nyei zorqv jiex mbuo nyei siang-jauv daaih longc. Hnangv jiex daaih mbuo buatc jiex daaih nyei jauv, mv gorngv norm dorngx, mv gorngv haaix norm dorngx, mbuo mienh naaiv zoux haaix nyungc naaic, buatc maiv maaih deix yietc nyeic. Gorngv ov heuc lienh taux zoux haaix nyungc oc, mbuo baeng jienv douh zoux haaix nyungc naaic, mbuo oix zuqc jiex siang-gorn daaih mbuo gengh oix zuqc baeng jienv douh. Haaix dauh taux ndaangc aqv, daaih haaix dauh ndaangc, haaix dauh nqa'haav, haaix dauh nqa'haav. Mv zuqc gorngv mbengx jienv jaax mingh, caangv jienv mingh, zoux jienv mingh naaic, mbuo zoux naaiv leiz naaic zoux daaih naaic maiv maaih la'bieic. Mbuo zoux naaic zoux daaih naaic, mbuo mv maaih nyei leiz, zoux daaih haaix jangx mbuo mv hiuv leiz nor naaic, mbuo mv zuqc zoux naaic. Yiem naaiv mingh mbuo jiex siang-gorn zoux haaix nyungc gorngv mbuo zorqv haaix nyungc ni, mbuo oix zuqc mingh gorngv haaix nyungc ni, oix zuqc mingh gorngv waac gorqv, oix zuqc mingh zoux haaix nyungc jienv nyei dorngx naaic mbuo oix zuqc nduov lienh taux naaic gengh benx taux mingh. Mv zuqc gorngv hnangv zinh ndaangc mbuo yiem haav sunx wuov, janx bun deix zeiv longx fu'jueiv nor, domh mienh mingh cingx fu'jueiv zorqv zeiv longx, maaih deix liangx-gu'nguaaic m'nqorngv jiex, maaih dauh bueix jienv ga'ndiev deix linc jienv mingh ziangh hnoi mv duqv jiez sin wuov, ga'naaiv mbuo zorqv nzengc aqv. Mbuo mv zuqc zoux naaiv leiz. Mbuo maaih Tin-Hungh zueiz jienv weic liuz, mbuo mienh zoux hnyouv naaic mbuo zuqc wuov longc deix leiz. Haaix dauh taux ndaangc, se daaih haaix dauh duqv ndaangc. Liuz mbuo oix zuqc nyaangc jienv doic hnangv nor yaac hec bun mbuo nyei. Mbuo mingh ndaangc nyei zorqv jienv mingh, nqa'haav nyei dorh zorqv jienv mingh. Mingh ndaangc nyei ninh daaih hnangv beiv taux zoux sou zoux nyungc oc. Mingh ndaangc nyei se daaih ninh duqv zoux sou ndaangc, ninh se zoux ndaangc deix, nqa'haav deix, maanc deix. Daaih mbuox zoux haaix nyungc yaac baac, mbuo sen mbuox zoux nyungc baac, mingh ndaangc se daaih mingh ndaangc deix, nqa'haav se nqa'haav deix. Liuz mv norm dorngx nor yie tov mbuo muoz-doic, wuov mbuo oix zuqc duqv siang-gorn daaih, maaih Tin-Hungh mbuo zueiz jienv weic, maaih kuv fing mbuo zueiz jienv weic, goux jienv mbuo dongh hnyouv ndongc naaiv, mbuo njiec qaqv ndongc naaiv, njiec sin nyaanh ndongc naaiv, naaiv mbuo ganh oix zuqc hiuv duqv gorngv mbuo hnangv haaix nor zoux longx daaih bun mbuo gauh hec bun mbuo liuz, gauh cing deix bun mbuo nyungc wuov. Yie nyei waac se hnangv naaiv gorngv taux ziqc zuiz mbuo mienh camv nyei oc, ziqc zuiz mbuo yietc zungv muoz-doic tov mbuo guangc zuiz. Liuz hnangv maaih aengx naaiv, yie oix meih mbuo lorz mienh daaih yiem naaiv gu'nyuoz longc nyei mienh naaiv, biomv nzanc nyei mienh, mborqv lorz nqox mienh, mbuo lorz ziangx haaix dauh liuz, meih mbuo oix zuqc maaih sou maaih zaangc njiec jienv gorngv naaiv haaix dauh zoux haaix nyungc gong, liuz taux ziangh hoc mbuo oix zuqc daaih. Gorngv siangx mv duqv daaih, mbuo oix zuqc mbuox ndaangc, mv dungx bun ninh zorc dorngx mbuo nyei ziangh hoc daaih hoic mbuo ganh kouv. Liuz sipv mienv nyei buonc mangc gaax mbuo longc haaix dauh sipv. Wuov zanc hnoi nor, meih mbuo daaih zorqv ninh baaux jienv mbuoqc an jienv wuov, naaic ninh nyei gong aqv. Sipv hlo sipv faix naaic yiem ninh gorngv aqv nzunc aqv. Liuz nzunc hnoi aengx maaih mbenc nyanc mbenc hopv nyei mienh naaiv, mbuo zuqc zorqv ziangx gorngv mangc gaax haaix dauh longc mbu'ziex dauh m'sieqv dorn, longc mbu'ziex dauh m'jangc dorn deix. Mbuo zorqv ziangx daaih zoux, gorqv-mienh mangc jienv gorqv-mienh gong zoux liuz, wuov nzunc hnoi naaic hec nyei. Liuz nzunc hnoi hec nyei bun mbuo. Haaix dauh siangx mv duqv daaih, naaiv se gorngv taux dongh hnyouv nyei jauv hnangv naaiv. Siangx mv duqv daaih se zuqc mbuox ndaangc deix. Mbuo yietc zungv gapv jienv hnyouv, lomh nzoih zoux ziangx zoux sung liuz, mv zuqc gorngv, Ov, naaiv liuc ziouv nyei jauv naaiv mv zeiz mbuo nyei, mv zeiz oc. Naaiv yietc zungv nyei oc. Naaiv mbuo nyei, mbuo ganh nyei nzengc oc. Naaiv mbuo funx daaih hnangv naaiv yietc zungv nyei oc. Nyanc liuz hopv liuz, mbuo zuqc lomh nzoih siou nzengc, lomh nzoih fiou nzengc dorngx, lomh nzoih tengx jienv, mbuo lomh nzoih tengx jienv doic fiou nzengc dorngx. Zoux sung liuz mbuo maanc nzuonx, mv zeiz gorngv mbuo zoux ziangx mbuo nyanc baac mbuo ziouc nzuonx aqv naaic. Mv tengx doic mv zeiz, naaiv mv zeiz haaix dauh nyei. Naaiv mbuo yietc zungv nyei, yie tov mbuo muoz-doic zuqc baengh hnyouv ndaauv nyei. Haaix dauh zoux camv deix yaac mv dungx qiex jiez, haaix dauh zoux zoqc deix mbuo yaac mv dungx nzorng. Wuov mbuo ih zanc naaiv mbuo fiou gong-daqv, mbuo fiou zeqc buonc nyei ziangh hoc naaiv, norm ziangh hoc mbuo jiex siang-gorn naaiv mbuo zuqc hnangv naaiv oc. Nduov, mbuo muoz-doic yietc zungv dauh dauh haaix dauh yaac zeiz mienh zeiz muoz, haaix dauh yaac zeiz cien-ceqv. Da'faanh gorngv lomh nzoih daaih naaiv liuz mbuo daaih gorngv hiuv duqv juangc diuh jaang mi'aqv, juangc norm mbuoqc mi'aqv. Weic mbuo yaac biauv mienh mi'aqv, weic mbuo juangc yietc hnaangx bouh. Mbuo mienh muoz-doic yietc zungv nduov, dongh hnamv kaaix jiex gorngv waac daaih maaih ziqc zuiz mbuo camv nyei oc. Nduov, laengz zingh camv oc, laengz zingh camv mbuo yietc zungv oc. Mbuo nimc gen maaih deix gorngv bieqc jiem yiem nor mv zeiz oc. Tin-Hungh naaiv mbuo nimc doz, ninh zueiz weic bun doz mbuo yaac mv zuqc gorngv zuqc heuc taux, mbuo taux jienv bieqc mingh mbuo longc hnyouv hnamv. Yie daaih zipv meih nyei doz oc. Ninh daaih hiuv oc, ninh yiem miuc naaiv ninh zueiz jienv. Mbuo ganh longc taux gorngv longc haaix nyungc. Mbuo mv zeiz gorngv yie mbuo zaangc jiem yiem oc, mbuo mv dungx hnamv ga'naaiv oc. Mbuo maaih deix bieqc dorngc hnyouv haic, gorngv se gorngv mbuo nimc ging naaic, mbuo norm joux waac mbuo gorngv nimc ging, mbuo nimc doz, mbuo zueiz jienv liuz mbuo hnamv, longc hnyouv hnamv. Hnamv maaih yie mbuo hiuv aqv, mbuo longc hnyouv yie mbuo hiuv aqv, hnangv nor naaic ninh nyei jauv hnangv naaic. Mv zeiz gorngv wuov benx gorngv hnangv mbuo gorngv nimc ging nor, mbuo yaac gorngv nziex jiem yiem aqv, mbuo mv nyanc haaix nyungc aqv, mv zeiz oc. Ih hnoi mbuo naaiv nyanc zei nyanc nyungc nyanc duqv, mbuo ong-taaix mbuo nyanc duqv, mbuo daaih nyanc duqv. Tin-Hungh buv youc mbuo nzueic fuqv nzueic loc an jienv mbuo mbenc daaih, mbuo nyanc liuz duqv fuqv duqv loc hnangv nor. Naaiv se gorngv deix bun mbuo fun-faqv dauh yietc zungv nyei fun-faqv naamh nyouz dauh dauh bun mbuo baengh orn nyei naaiv jiex liuz ih hnoi buang gitv yietc zungv dauh dauh baengh orn daaih nyei mienh yietc zingh gitv. Mbuo daaih dauh dauh yiem go yiem fatv yaac liuz Tin-Hungh bun nzoih fingx sopv mbuo, ziux nzoih mbuo gorngv wuov fun-faqv naamh nyouz daic naamh fiuv nyouz, baeqc kuaa naamh kuaa dauh dauh dongh sou yaac guai nyei naaiv mingh cong-mengh mbuo yietc tov liuz nyei aqv. Nyei naaiv mingh cietv zieqv mbuo yietc zungv bun nzoih fingx sopv mbuo oc. Dauh dauh bun mbuo baengh orn muoz. Mbuo gorngv taux nimc ging naaic, ok, ging naaic mbuo zuqc bieqc hnyouv gorngv norm nzangc. Haaix nyungc ging, meih m'sieqv ging wuov nyungc ganh nyungc naaiv, meih nimc ging mv norm nzangc naaiv mbuo nimc mbuo nyei zuiz, nimc wuov, nimc bun ninh heng, ok, naaic heuc nimc heng, ok, joux waac naaic. Mbuo maaih zuiz maaih nimc mbuo nimc heng, mv zeiz gorngv mbuo gorngv nimc ging liuz naaic mbuo mv zuqc nyanc wuov ndau wuov orv naaic, mv zeiz hnangv naaic gorngv lorqc. Nimc ging naaiv mbuo maaih zuiz nimc mbuo nimc heng, ok. Gorngv mbuo zuiz nimc nimc heng nor, mbuo zuqc doqc wuov bieqc wuov daam wuov ninh nyei ทำนอง gu'nyuoz wuov. Hnangv naaic oc, laengz zingh oc. Laengz zingh, laengz zingh mienh muoz. O, zueiz lauh laaix hnaangx mienh muoz hnyouv sie oc, laengz zingh camv oc. Laengz zingh zouv hnaangx zouv daaih nyei mienh muoz. Wuov zouv gauh bun daaih kuv gau mienh muoz. Yie nyanc liuz buov nzormc nor. Ziux biouv yaac nyanc liuz i norm seix gaax, wuov meih hopv duqv ziex ndongh yaac mv hiuv daaih mv samv oc. Laengz zingh mienh muoz, zorqv ziangh hoc camv hnyouv sie. Hnangv nor, nyanc duqv fai? Nyanc duqv yie ong aqv. Yie ong gorngv nyanc duqv nor. Nyanc oc mienh muoz aac. Nyanc jienv mingh yie gorngv gauh lauz mienh muoz. O, a'hnoi caux ih hnoi daaih taux buangh zuqc mbuo nyei, ndongc wuov muangx gouv nyei doic camv haic oc. Gox gox lunx lunx gengh se ih hnoi yaac buangh ziex dauh mienh muoz aac. O, zueiz jienv nyanc nor oc mienh muoz aac. Aa, baac jienv nzung, ei ei nyungc fai? Ei ei nyungc yie mv haih loh. Ih hnoi naaiv baac nzung duqv nyei dongh naaic aqv. Ih hnoi baac nzung duqv nyei. O, dorc gauh dorc baac nzung nor oc. Miangh gux, miangh gux baac dieh fai nyungc aqv. Aa, naaiv miangh gux mbuo nyei laangz miangh gux baac mbuo lorqc. Yie mbuo daaih go muangx miangh gux baac mbuo lorqc. Yie mangc gaax haaix dauh baac nzung maah. O, siang-nzung, mv maaih siang-nzung ni. Maaih nyanc nor mienh muoz mv duqv huaang, mba'hnoi za'gengh huaav hlang nyei oc. Mbuo mienh naaic hnangv gorngv jangv nqaang nor heuc mingh nziouv deix oc, nor mv daaih oc, deix hmuangx nzengc daaih daaih. Ok, mangc gaax haaix dauh dorc haih cienv nzung naaiv daaih cienv nzung oc. Nzung mv maaih aqv. Mienh muoz naaic camv gorngv maiv haaix dauh baac nzung naaic yie haaix jangx mv nangc oix sienx nor nyei. Mangc gaax mbuo maaih mbuo mienh muoz haaix dauh baac nzung, baac nzung deix mv daaih. Bun muangx nzung deix hnangv oc. Norm nzung faaux. O, nqa'haav daaih. Eix duqv ceng nzung naaiv, mangc naaiv oc mienh muoz aac. Ceng nzung daaih bun yie mbuo muangx. Yie mbuo daaih go nyei a'muangx mienh muoz baac nzung. Maaih nyanc maaih hnoi mienh muoz aac. Mienh go nyei mv baac hnyouv fatv nyei, daaih lorz jienv mienh muoz mbuo daaih. Daaih taux yaac buatc mienh muoz mbuo gengh dongh hnyouv gorx. Mbuo fingx maaih nduqc nduqc Iu-Mienh hnangv, 12 fingx lorqc mv baac mbuo daaih heuc Iu-Mienh oc. Ninh mbuo zuqc dongh hnyouv hnangv naaiv. Mienh muoz mbuo naaiv taaih deic naaiv gengh dongh hnyouv haic mienh muoz. Mbuo yaac gorngv ziangx liuz, nzunc hnoi nor maaih diqv dien waac-duiv mbuo nyei dorngx, jienv nyei dorngx naaiv. Yie ih zanc ninh mbuo naaiv diuh mbuo Iu-Mienh nyei geh naaiv se Janx nyei geh yaac oix zuqc maaih nzung. Liuz mbuo nyei geh yaac oix zuqc maaih nzung liuz nor, naaiv diuh hungh geh nyei nzung naaiv lorh nor, yie naaiv nyei Tin-Hungh mbuo, yie mbuo bun yietc daaih, yietc norm miuc, yie mbuo bun yietc kuaaiv. Liuz mv kuv muangx, mbuo yaac mv haih tiuv, mbuo yaac mv haih jaa, daaih longc hnangv nor mingh hnangv. Liuz nzauh heix dingh laaih fai nor, mbuo zuqc nduov korv dingh kuaaiv cuotv daaih, an jienv nzauh miuc gu'nyuoz liuz, nduov mbuo haaix zanc haaix dauh doqc yaac duqv nyei. Da'faanh haaix dauh haih zieqv duqv nzaangc, haaix dauh haih doqc duqv yaac, dongh mbuo yietv cie geh faaux naaic mbuo yietc zungv oix zuqc dingh dangh liuz, ziqc duqv ndoqv nqorngv taux ndoqv nqorngv ziouc mbuo zuqc ndoqv dangh nqorngv liuz mbuo zipv diuh hungh geh fai mienh gox mbuo yietc zungv liuz bun. Gorngv taux mbuo mienh muoz doic hnangv nor oc. Liuz mbuo yaac mv haih dorh mingh haaix ndau longc wuov daaih, yiem naaiv miuc mbuo ziouc duqv longc wuov daaih longc hnangv nor. Liuz gorngv taux mbuo mienh muoz doic mbuo liuz ziouv mbuo yietc zungv muoz doic dauh hiuv oc. Hnangv nor, laengz zingh camv oc. Laengz zingh, laengz zingh mienh muoz mbaix ba'sangv bun yie gorngv haiz daaih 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 oc. Gorngv waac fai? Mv haih zuonx duqv waac gorngv, mbuo laengz zingh mbuo se-diex mbuo yietc zungv mbuo m'sieqv daaih janx waac bun bieqc guoqv maaih hnyouv nzuonx daaih dorh jienv gorngv mbuo ong nyei buoz-doic naaiv daaih mbuo bung Janx-Taiv mienh zaangc gaax juov njongh mangc doic, dauh dauh yaac maaih nyanc maaih hopv. Ninh mbuo wuov bung yaac domh nzoih gorngv maaih nyanc maaih hopv, domh nzoih gorngv hnangv se-diex mbuo gorngv nor, mbuo lauh deix zaih dangh nziouv zanc hnangv mbuo juangc jienv dorngx yiem mbuo lomh nzoih gorngv oix zuqc hnamv jaax, mv dungx gorngv buatc haaix dauh yaac mv hnamv jaax. Hnangv gorngv daaih zuotc wuov deix gorngv janx waac mbuo haiz nyaiv. Mbuo lomh nzoih zuqc maaih gong-daqv oc, dongh mbuo daaih deix maaih zeqc buonc maaih gong-daqv oc hnoi, dongh bun ninh gorngv zeqc buonc maaih gong-daqv maaih, bun ninh dorn-jueiv haaix lauh duqv longc mangc doic, ziepc zaangv borqv jiex zaangc mienh ziepc zaangv bun gorngv haih waaic haaix diuc dorn-jueiv naamh nyouz zeiv-fun zeiv-faqv gorngv mbuo cai-doix dunh yunh dauh dauh maaih nyanc maaih hopv maaih tam maaih yiemv oc mbuo. O, naaiv deix, yie se leiz jouh orn se maiv, wuov yiem naaiv laangz zaangc se lomh nzoih gorngv joux waac dorh mbuo yietc zungv mienh muoz doic oc. Wuov ndau wuov mbuo yietc zungv Meiv Guoqv mienh yietc zungv gorngv kamv hnyouv daaih yietc zungv caux jienv yie mbuo daaih norm ngaan daaih norm nyinh wuic mv baac se gaax laengz zingh haic longx hnyouv aac, mbuo guangc jienv zinh nyaanh daaih ndongc haaix go mbuo yaac hnamv jienv gorngv guangc jienv zinh nyaanh daaih caux yie mbuo lomh norm ngaan mv baac haiz wuov laengz zingh mbuo yietc zungv yaac laengz zingh yie mbuo Taiv Guoqv nyei mienh gorngv yietc zungv gorngv yie naaiv maaih weic dongh hnyouv nyei yietc zungv gorngv yie haaix bung haaix louc yaac daaih caux jienv zoux norm ngaan se daaih haiz laengz zingh mbuo yietc zungv camv yaac daaih mbuo mv maaih haaix nyungc wuov mv zeiz mienh guai mienh oc, ga'naaiv hngongx wuov, haiz hnamv zuqc haiz oix laengz zingh mienh muoz doic daaih. Doic naaiv gorngv joux waac hnangv zien-zien naaiv yie se gorngv jienv gorn-baengx bun mbuo hiuv gorngv ih zanc mv dauh Bienh Kaiv Orn naaiv, naaiv ninh zoux norm miuc naaiv nor, naaiv ninh yaac wuov zanc naaiv ninh corc mv mbuox yie mbuo, ninh ganh zoux. Ninh maaih banh zeic nyei, ninh ganh zoux, zoux ziangx ninh cingx daaih mbuox yie mbuo gorngv, o, yietc zungv gorngv Ninh zoux cuotv liuc daaih heuc yie mbuo lomh nzoih daaih caux ninh dongh hnyouv daaih caux ninh bieqc miuc nor aqv. Yie mbuo cingx daaih haih luonv daaih caux ninh daaih bieqc, dongh ih zanc naaiv nqa'haav baan naaiv yie mbuo hiuv duqv gorngv daaih tengx jienv ninh daaih orqc. Tengx jienv ninh daaih liuz, cingx daaih daaih taux naaiv, cingx daaih maaih mienh camv daaih. Yie naaiv mingh hingv bun ninh gorngv wuov yietc dauh dauh se oix zuqc bieqc hnyouv lomh nzoih daaih, yietc baan aengx daaih tengx deix, yietc baan aengx daaih tengx deix nor, naaiv yietc zungv aengx gapv hnyouv aqv. Mv gorngv haaix fingx mienh, haaix fingx mienh yaac se daaih lomh nzoih gorngv laengz zingh mbuo yietc zungv daaih nziaauc, daaih nziaauc nyei mienh yaac zeiz, ndau wuov go go batv batv se daaih laengz zingh. Mv gorngv naaiv Taiv Guoqv, mv gorngv naaiv ndau wuov haaix ndau, haaix ndau Laauh Guoqv, haaix ndau mienh yaac zeiz nor maah orqc. Ndau wuov daaih nziaauc duqv taux yaac daaih laengz zingh camv. Aengx mbuo Meiv Guoqv yaac daaih go gorngv mv baac gengh jienv cingx daaih daaih ziex hnoi ziex muonz mv baac hnamv yie mbuo nyei cingx daaih haih daaih duqv taux naaiv. Laengz zingh mbuo yietc zungv camv oc. Gorngv nzengc mbuo naaiv. An fatv deix oc, dorc an fatv nyei. Se yie gorngv joux, naaiv laengz zingh naaiv mbuo Meiv Guoqv nyei mienh muoz gengh maaih zien hnyouv haic. Mv maaih zien hnyouv yaac maiv haih taux naaiv. Tin-Hungh yaac daaih lingh singx haic, daaih taux mbuo haaix dauh hiuv duqv mbuo taux naaiv daaih. Gorngv wuov corc siouv nzie weih jienv yie mbuo diuh diuc yaac daaih lomh nzoih baengh orn liuz, daaih yaac baengh orn, nzuonx yaac baengh orn liuz, daaih duqv fuqv duqv loc oc. Se daaih yaac daaih mv daaih zei nzuonx yaac mv daaih naanc nzuonx mingh, se mbuo yiem baengh orn, se dauh dauh longx. Se daaih laengz zingh oc, mbuo Meiv Guoqv nyei mienh muoz taux naaiv daaih cui duqv yie mbuo naaiv gaax, mv maaih jiex hnangv naaiv gorngv mienh mauz zuangx naaiv. Mbuo daaih liuz maaih fingx-soqv ziux jienv aeqv, cingx daaih haih ziux duqv deix mienh muoz daaih duqv ndongc naaiv maaih hnyouv, ndongc naaiv dongh hnyouv oc. Se daaih laengz zingh camv oc. Se yie naaiv mingh hingv yaac daaih gengh zuqc dongh hnyouv jienv mi'aqv loh. Se daaih laengz zingh mbuo Meiv Guoqv nyei fingx-soqv longx daaih ziex jiv mbuo. Se daaih maiv gorngv haaix nyungc yaac gorngv nzengc mbuo naaiv. Ih hnoi dingh haaix zanc laengz zingh mbuo Taiv deic mbuo zoux nyanc zoux hopv guoqv yaac laengz zingh nyei, ziex guoqv nyei, yiem go yiem fatv ziex guoqv daaih yaac daaih laengz zingh mbuo gorngv maaih fiem maaih eix daaih dongh hnyouv daaih tengx jienv mbuo siouv norm miuc siouv norm hungh, ndov juangc jienv guoqv hungh mbuo daaih lomh nzoih 12 fingx. Haaix dauh yaac daaih wuov mienh muoz daaih muoz-doic daaih juangc jienv hnyouv ziangh. Se daaih zuqc yie naaiv mingh nor dongh fiem dongh eix deix daaih hnangv naaiv mingh hiaangx jienv mingh. Mbuo Meiv Guoqv nyei yaac daaih dorh fingx-soqv nzie jienv mbuo ziouc daaih duqv daaih hnangv naaiv. Laengz zingh camv oc. Laengz zingh oc. Laengz zingh. Laengz zingh oc. Laengz zingh dorh, laengz zingh dorh. Meih yie baaux ziouc Tin-Hungh nzung bun mienh muoz muangx oc. Da'jangv fiev duqv dien dien daaih hnangv, mbuo joux hnangv laac. Tin-Hungh Singx Diex hnamv Iu-Mienh ziepc nyeic fingx, yiem njiec ziex norm ziouv dingc 12 fingx zeiv ninh nyei fun faax. Haaix dauh oix sienx gengh zien maiv zeiz gorngv jaax, Tin-Hungh nzuonx yaangh daaih a'nziaauc benx fin-jaa yiem wuov tin-dorngh. Mbuo naaiv oc mienh muoz, ih hnoi zoux mangc gaax fiev duqv fai. Yie zuqc puov hlo cuotv daaih Tin-Hungh fiev mienh douc, ninh mbuo ga'haav nor fiev nyei. Laengz zingh oc mienh muoz. Yie mv baac zuqc mingh dapv daaih yie oc mbuo laaic naaiv. Yie zuqc dapv naaic maiv gaanv bae dapv ndie-sou bae hiuv naaiv ga'sie haic maiv qaqv. Zuqc dapv ndie-sou nor ga'hlen dorc. Mienh muoz aac, laengz zingh yietc zungv mienh muoz doic mbuo lomh nzoih zauv jienv ziangh hoc bieqc daaih mangc.